מאנדעי מארנינג וואט דו איי דו אבאוט איט? איך האב געפילט דעמאלטס באמת אראפגעקלאפט ביז אונטן. מיין קאמפעטישן הערט מיך נישט אויף נאכדעם. האו דאז איט מעיק סענס טו יו? שי'ס פלעיאינג וויט יור וויק פוינטס. דו ליינסט א בוק פון 500 פעידזשעס וויאזוי צו זיין א פיילעט. ביסט א פיילעט? דו לערנסט דאס אויס? לאמיר אויפארבעטן דיינע מאסלס אין קאמיוניקעישן און לידערשיפ. די שלום בית אויך? אים וויל איך געבן הונדערט, אים וויל איך געבן א דאלער. איינער וואס שיקט טשעריטי לינקס אויף וואטסעפפ. ס'איז אזא פראבלעם געווארן אין כלל ישראל. סאו דו האסט דיין בלו טשעקס אנגעצינדן? יו סאונד לייק א ווערי פראפעשענעל פערסאן. כ'וועל העלפן סוקסעספול פיפל בעקאם מאר סוקסעספול. אונזער פאדקעסט יא. הייבט מען אן געווענליך מיט דריי ווערטער. בשם השם נעשה. דאס איז א זאך וואס מ'האט אינזין, ווייל אונז ווייס מיר עניוועי אז דאס גייט זיין, דאס גייט זיך מיטן אייבערשטנ'ס הילף זיין. אבער אונז האמיר א זאך וואס אונז הייבן מיר אן די פאדקעסט מיט, oh ביי די וועי, היינט איז דא דריי רעקלעך, כ'מיין ס'איז אנטון די רעקל. איך בין רעקלעס. דו ביסט רעקלעס, אקעי. זייער גוט. סאו, אונז האמיר א, אונז האמיר א זאך מיט וואס אונז הייבן מיר אן און ס'האט א ניגון. חיים האט הייזער! ריעל עסטעיט פראפעשענעל סערוויסינג לעיקוואד דזשעקסאן טאמס ריווער און מאר, ניו קאנסטראקשען דעוועלאפמענט, די קלאב עט דזשעקסאן 21 וויל טאטעל 465 טאון האוזעס, ס'איז געווען מער ווי לעצטע מאל מיין איך אזוי. עשרת! חיים האט הייזער צו פארקויפן. יא. דארף קויפן, איינער וויל קויפן א הויז, שמעקט דערמיט, א הייזקעלע, גיי צו חיים האט הייזער, צו די בלאו טיעם און קויף א הויז. יא. דעטס איט. דו ווילסט וועקעישאנען ווי א מענטש? יא. גיי מיט לאקשערי קאושער ווילאס. אה, דו האסט דאך אויך געמאכט זייער עד, יא, נו. מאך די סלאגאן, וועקעישאן ווי א מענטש. ביי די וועי, געס הי'ז בעק. וואס הייסט הי'ז בעק? ער האט איבערגענומען מושי. שוין די ער האט צווייטע מאל. נישט איבערגענומען מושי. מושי גייט נישט זיין העפי דאס צו הערן. עקזעקטלי. ער האט נישט איבערגענומען מושי. עס גייט נישט ער איז אזוי. ער איז דא אסאך מאל ווען איך קען אסאך מאל נישט קומען, איז דא א צווייטער וואס איז אנשטאטס, הייסט עס אין אידיש, אנשטאטס. יא. גערשי שווארץ איז סאמבאדי דעטס וועל נאון אין די סיי אין די אידיש די מיוזיק ביזנעס, עז פאר עז קול מבשר. מיט אלעם. זלמן ווידער. קיצור המעשה דאס איז רבי גרשון שווארץ. נייס טו מיט יו חילו. נייס טו מיט יו עווריוואן. היינט גייט מען אינטערוויוען א איד וואס זיצט דא. יא באט אונז האבן נאכנישט געענדיגט אונזער לאקשערי קאושער ווילאס עד. ער גייט נישט וועלן באצאלן. ער גייט זאגן נע דו האסט מיר געפארט די גאנצע איך בין אזוי עקסייטעד צו האבן גערשון שווארץ. ער עקזיסטירט נישט ביז די לאקשערי קאושער ווילאס גייט אדורך? ניין. איך האב מוזן זאגן איך בין איינגעשטאנען ביי לאקשערי קאושער ווילאס. זעסט? אה! אה! נו לאמיר הערן. לאמיר הערן. לאמיר הערן. לאמיר אזוי דאס איז די וועג וויאזוי מען הייבט אן. אקעי סאו. רב וויינבערג, וויאזוי הייסט ער אויפן ערשטן נאמען? שי וויינבערג. שי, שי, שי נאוס מי פערסענעלי, און די ריוויו אויף זיינע פלעצער זיינע הייזער איז עמעיזינג, ס'איז קלין, ער קערט, ער קומט אליינס אראפ, ער מאכט זיכער די עולם איז צופרידן, ער שיקט אראפ זיינע מענטשן. כ'האב שוין געזאגט אפאר מאל אויפן עפיסאד, איך האב גענוצט שוין מער ווי איינמאל זיינע סערוויסעס און זירא קאמפלעינטס, באמת זירא קאמפלעינטס. ביי די וועי אונז האבן געמאכט א ווידיאו אין פלארידע און זיי אריינגעלייגט לאקשערי קאושער ווילאס אין צייט. יא, אונז האמיר היינט דא א א געסט וואס ער קוקט אויס א געשמאקע מענטש, איך האב נאך קיינמאל מיט דעם מענטש נישט גערעדט אין פערסאן, טרו? פעיר טו סעי. אקעי. איך ווייס נישט וואס דער מענטש טוט, און איך האב נאכנישט געקוקט אויפן צעטל וואס מ'האט אנגעגרייט. זאל מען קוקן? ניין. אקעי זייער גוט, איך האלט אויך אזוי. יא. לכאורה איז זייער א גוטע געסט דעמאלס. דאס איז די בעסטע זאך. בעסטע זאך. ווייל איך ווייס נישט ווער ער איז, וואס ער טוט. לעיזער האט מיך נישט צוגעגרייט, איך האב געבעטן אז מ'זאל צוגרייטן, אבער איך האב נישט, איך האב אפילו נישט געקוקט. סאו איך האב געדעסיידט ס'איז בעסער אזוי. ער האט גראדע יא צוגעגרייט, אבער ס'איז גוט אזוי. ביי די וועי, די עולם ווייסט נישט ווער ס'איז ווייל זיי זענען ביהיינד די קעמערע, זיי האבן דא א גאנצע טיעם דא דאס איז ביהיינד. לעיזער האט אויך געזאגט מיין שווער, ביי מיין שווער איז אבסעסד מיט די שאו, ער לאווט עס וועגן חילו. אקעי. סאו ער וואטשט די קליפ, ער וואטשט די. העלא שווער. וואס איך וואלט געוואלט זאגן איז אז די שאו איז זייער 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 באליבט. באמת ביי אסאך מענטשן, און ס'איז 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 עמעיזינג וואס דו האסט אויפגעטון דא, סאו יא, ס'איז דא א ריזיגע טיעם ביהיינד ביהיינד די זאך. יעדע מענטש וואס איז אינוואלווד דא טוט אויף זייער אסאך און זיי טוען עס פאר איין ריזן. פאר וועלכע ריזן? אידישע אינטערטעינמענט פאר כלל ישראל. ווייסט איך האב פונקט געהאט א שמועס מיט איינעם נעכטן, האבן מיר גערעדט, זאגט ער מיר, דו ווייסט איך האב געוואטשט דיינע עפיסאדס אין אנפאנג, ס'איז זענען געזיצן דריי מענטשן אויף א קאוטש און מ'האט געשמועסט און ס'איז געווען עפעס אזוי דאס און וואס איז געווען פשט פון יענץ? זאג איך דאס וואס דו זעסט היינט דאס איז געווען פשט פון יענץ. ווען מ'האט אנגעהויבן די שאו האבן אונז נישט געוואוסט באמת נישט געוואוסט וויאזוי אונז גיימיר עס נעמען, צו דאס איז א זאך וואס גייט בכלל ארבעטן צו ס'וועט נישט ארבעטן, איף איטס גאנא בי אינטערעסטינג אר נאט, און עז ווי ווענט אלאנג, וואס מער אונז זעמער אריינגעגאנגען אין די זאך האט מען געזען מענטשן האבן אנגעהויבן צו קאמענטן, מענטשן האבן אנגעהויבן צו סובסקרייבן, מענטשן האבן אנגעהויבן צו ריקוועסטן זאכן, ברענג ארויף דעם מענטש אויפן שאו, ברענג ארויף יענעם מענטש אויפן שאו, סאו ס'איז געווארן מער און מער אינטערעסאנט, סאו היינט האמער א מענטש וואס איך האב נישט קיין אהנונג ווער ער איז. און דיס דירעקטלי טייס אין צו וואס איך טו. ביקאוז א לאט אוו פיפל עסק מי, אסאך מענטשן פרעגן, ווי הייב איך אן? איך קוק אן חילי פאזען, wow! ערשטנס וויאזוי הייסט א איד? סוקסעספול, איך הייס יידל מעלבער. פיפל לוק עט סוקסעספול פיפל און זיי טינק, ווי הייב איך אן? איך הייב אן יעצט פון אנפאנג, אייל נעווער בי לייק די סוקסעספול פערסאן דעט איי מיט. באט דעי דאונט נאו, גייסט דאך אויך אנפאנגען פון אנפאנג. ער איז אויך געזיצן אמאל אויף א קאוטש. ענד הי ווארקט הימסעלף אפ. וועמענס קאוטש ביסטו געזעצן אויף? די קאוטש ווי איך בין געזיצן, די מוסד, די בילדינג שטייט שוין נישט. ס'איז געווען סיקס לי עוועניו אין וויליאמסבורג. היינט איז דא א ביוטיפול בילדינג דארטן, היינט איז די גרויסע וויזשניצער בית מדרש. דארטן ווען איך בין געווען, איך דארף דורכגיין א פייער עסקעיפ אנצוקומען צו מיין קלאס, כ'בין געווען א מלמד דארטן, און ווען איך האב אויפגענומען עלטערן פון PTA האב איך געדארפט אכטונג געבן זיי זאלן נישט זיצן צו מיר, זאל נישט זען די מייזלעך דורכלויפן. Wow. איי פעסד ביי די בילדינג און זאג, פארוואס איז נישט געווען אין מיינע צייטן? יו סאונד לייק א ווערי פראפעשענעל פערסאן. אקעי, אלרייט, אלרייט, אייל טעיק די קאמפלימענט. לאמיר זען פון וואס מ'רעדט דא. אלרייט, סאו איך האב אלעמאל געהאט א פעשען צו העלפן מענטשן, אנגעפאנגען האב איך. ווי ביסטו געוואוינט? אויפגעוואקסן אין סקווער. אקעי. און חתונה געהאט דא קיין בארא פארק פאר טווענטי סיקס יערס אגאו. אקעי. יא, ברוך השם ווייטער גיין. סאו, ברוך השם, די אייבערשטער העלפן ווייטער. איז א נאטירליכע זאך פאר מיר געווען צו ווערן א מלמד. אקעי. אנגעפאנגען צו לערנען מיט קינדער דארטן, האב איך געזען אז די פראבלעם איז נישט נאר צו קענען פארלערנען קינדער איז א קליינע חלק פון די זאך, צו קענען קאמיוניקעיטן מיט זיי, צו קענען קאנטראלן א קלאס, צו קענען זיין נישט דער שטרענגער רבי, דער בייזער מענטש, נישט דער נאכגעלאזטער. פון וועלכע יאר רעדט מען? מסתם רעדט מען פון אראונד טווענטי יערס אגאו. סאו מ'האלט שוין נאך די צייט ווען ווען פעטש האט געסטאפט צו ארבעטן. נאך די צייט וואס ס'איז שוין נישט געווען אזוי פאפולער. לאנדאן שלעפט זיך אלעס אפ שפעטער. איך האב נאך געכאפט פעטש. דו דארפסט ווען כאפן אביסל מער. סאו איינע פון די זאכן וואס איך האב געזען איז אז מ'קען מיט קינדער אויך קאמיוניקעיטן, נאכדעם דארף מען קענען קאמיוניקעיטן מיט עלטערן, און מיט די ועד הנהלה, די גשמיות און די רוחניות, און איי סטארטעד סיאינג צו איך זעה קינדער קומען ארויף און זיי זענען רוי, און איך פרעג די מנהל ווי זענען די עלטערן געווען ביז היינט, אה יעדער האט מורא זיי צו זאגן, קאז דיס גיי איז א בולי אדער ער קען עס נישט האנדלען, קיינער וויל אים נישט טשעפענען, סאו פיפל אר אידער ווערי נייס אדער ווערי אגרעסיוו, און איי דיד די סעים טינג מעני טיימס, איי מעיד די סעים מיסטעיק ביי אידער אין יור פעיס די האול טרוט אר נאטינג, און איי סטארטעד סיאינג נאו דעטס נאט די רייט וועי, דער מאסט בי א בעטער וועי, מאסט בי א מידל וועי. לאמיך פארשטיין, לאמיך פארשטיין פון וואס דו זאגסט אז. אז ער קומט אן צו מיר אין כיתה ט' און ער קען נאכנישט קיין אלף בית. האסטו געוואוסט אז די פראבלעם איז נישט. וויאזוי ווייסן נישט די עלטערן דערפון? Wow. האו? ער קען נאכנישט די סימפל זאכן וואס יעדער דארף קענען. איך פרעג אבער א צווייטע קשיא. וויאזוי לאזט א מלמד אנקומען א כיתה ט' יונגל צו כיתה ט'? קארעקט, ביקאוז איטס א פארטנערשיפ פון עלטערן מיט מלמדים, היינט איז שוין אכשר דרא, מען ברענגט שוין אריין העלפ פון אלע זייטן, אמאל איז דאך נאכנישט געווען דאס, אבער כ'האב געוואלט כאטש וויסן צו די עלטערן ווייסן, און איי מעיד די מיסטעיק מעני טיימס, און איי אפראוטשד די פערענטס, און איי טאלד דעם אין די פעיס, דו ווייסט ווי דו האלטסט מיט דיין קינד? איי רימעמבער איך האב געהאט א טאטע מאמע, כ'האב זיי אויפגערופן ביינאכט, ביקאוז איי וואנטעד דעם טו סי וואס גייט פאר, און איי כ'האב זיי איבערגעשפילט וואס דער קינד טוט בשעת'ן, נישט אז ער האלט נישט מיט, מענטשן האבן עס אמאל גערופן א מחוצף אדער נישט וואויל, ער איז זייער וואויל, ער קען נישט, עפעס איז ראנג מיט אים, עפעס, זאגט ער, דו ביסט א דאקטער, דו וועסט מיר זאגן מיין קינד דארף א דאקטער? זאג איך ניין, איך בין אזויווי די הצלה וואס זאגט ער גיי באזוך א דאקטער, און און די הארדשיפ וואס מענטשן האבן געהאט מיט דעם, יערס לעיטער איי פאונד אים, זאגט ער מיר, ביי דיין קלאס איז מיין זון געווארן בייפאולער. זאג איך, אין מיין קלאס איז ער געווארן בייפאולער? וואטס די קאנעקשאן? איך קען מאכן א מענטש בייפאולער? מ'קען נישט מאכן א מענטש. איך האב דיך באמערקט אז צום טאג צום דאקטער, דעמאלטס ביסטו געוואר געווארן דעט הי העז ריעל אישוס, ענד יו פוט אים אן מעדיקעישאן. סאו הי סטארטעד א בלעימינג געים. אינסטעד אוו טענקינג מי היז בלעימינג מי. באט איי ריעלייזד ביקאוז איי דיד איט טו הארשלי. טו אין יור פעיס און פיפל קען אלוועיס הענדל, סאו מענטשן מיינען אז ס'איז דא אדער ליגנט אדער אמת, נאו, נישט ליגנט, יא אמת, באט האו יו סעי איט, האו יו דיפלאמעטיק, האו יו קאנעקט וויט די פערסאן, די ליינס צווישן די שורות, וואס קען די מענטש הערן וואס קען ער נישט הערן, איטס אלל אבאוט קאמיוניקעישן, און כ'האב איינגעזען מיט די צייט קינדער קענען אויכעט ריספאנדן בעטער טו קאמיוניקעישן, אין טודעיס דעי ענד עידזש דיס טייס אין טו וואט איי דו טודעי, אז די מאסט קאמאן קוועשטען דעט ביזנעס אונערס, מענעדזשערס עסק מי, וויאזוי ליעד איך מיין פיפ, מיינע מענטשן, אן דעם וואס אדער זאלן זיי ווערן צו באליידיגט פון מיר, אדער זאלן זיי פילן ס'איז הפקר וועלט, ווער איך, אדער ווער איך איבערגעפארן, אדער פאר איך זיי איבער. דער מאסט בי א מידל וועי. איך טו ביזנעס מיט איינעם, איך בין נישט צופרידן וואס ער האט געטון, אדער האלט מען צוריק די גאנצע געלט מ'איז אגרעסיוו טאוערדס אים, אר זאג איך גארנישט, איך שלינג און איך עס מיך אויף דאס געזונט, און און נעקסט טיים רוף איך אים נישט, אבער איך בארעד אים אונטער זיין רוקן. אר דער מאסט בי א מידל וועי האו טו דיעל וויט פיפל, קאמיוניקעיט אסערטיוולי, נישט זיין א פוש אווער, און נישט נישט דרייווינג אווער אדער פיפל. סאו דו האסט געזען דעמאלטס אז ס'איז דא א ניד פון מאכן א ארגאניזעישאן אדער א ביזנעס? וואס סעט אויף די זאך וויאזוי צו רעדן צו מענטשן זאלן נישט באליידיגט ווערן און זאלן דיך נישט אנהייבן צו בלעימען אדער עפעס אזא. איטס קאלד קאמיוניקעישאן און ביאינג עיבל טו בי אין א לידערשיפ פאזישאן און טו קאמיוניקעיט רייט וויט פיפל אינסטעד פון אסאך לידערס מאכן די מיסטעיק זיי נעמען די לידערשיפ פאוער וואס זיי האבן און פארן יענעם איבער אפילו אזוי אזא קליינע לידער ווי א טאטע ביי זיך אין שטוב יו קען איזעלי רעילראוד יור און פעמילי, ווייל איך בין בעל הבית, איך קען טון וואס איך וויל, באט דער מאסט בי א וועי טו דו איט, נאכדעם איז דא אנדערע מענטשן עקסטרים די אנדערע וועג, איך זאג נישט גארנישט, וואקסט אויך אויף. איך געדענק פון די יענע צייטן אויך אלס, נאו, איך געדענק אז ס'איז נישט געווען אזא קאמאן עקסעפטעד זאך, טעראפי איז געווען א אפגעפרעגטע זאך דעמאלטס אין אסאך פלעצער. קארעקט. נישט נאר, נישט, איך רעד נישט נאר ווי איך קום פון לאנדאן, ארץ ישראל, איך גלייב דא אין אמעריקע אויך איז געווען, איט וואס ווערי, וואס ווערי, עס איז געווען אזא סטיגמע אזוי ווי יא, טעראפי איז אלעמאל געווען א סטיגמע, און דעטס, איך האב מיך געמוטשעט מיט דעם, איך געדענק איך האב עפראוטשט מענטשן וואס איך האב געקענט, איך האב עפראוטשט מיין מנהל, פרעג אים, זאג מיר דעם אמת, די מלמדים האבן זיך נישט ליב, יא? די וועלט איז א ווערטל, עווריוואן העיטס דעיר באס, איף דעי דאנט העיט דעיר באס, טשעק איף דעי העוו א דזשאב. סאו וויי דאס עווריוואן העיט דעיר באס? איך קוק דיר אן, ביסט א געטרייע מענטש, א געלונגענע מענטש, יו פעי די בילס, דו צאלסט יעדע וואך, וואטס די פריקשאן? וואס איז די קריג וואס גייט פאר? איך ווייס נישט. און איך איים טינקינג טו מייסעלף, איך דארף טעראפי? איי דאנט טינק סאו, איך בין א נארמאלע געזונטער מענטש, דו קענסט עס מאכן, דו קענסט מיך פרעגן יעדן איינעם, יעדער שאקלט מיר צו, ס'איז א פראבלעם, אזוי גייט עס, יושר איז שוין לאנג געשטארבן זאגט די וועלט. יא, כ'האב א נעיבער זאגט מיך צוויי געזונטע פעטש וואס טעראפי ארויס. צוויי גוטע, און די עטיטוד איז געווען אמאל אזוי, גיב א שריי, צוויי גוטע פעטש, און דער מענטש פארשטייט שוין, און אנפארטשענעטלי טודעיס דעי ענד עידזש, ס'איז געווארן אביסל מאדערנייזד, נישט אזוי פארט מיט מיט הענט, באט אויך מיט די מויל, מיט קריטיסייזינג און זייער זייער שארף זיין צו מענטשן אדער רעדן שארפע ווערטער, אראפרייסן דעם צווייטן, וויטש נעווער ליעדס טו א גוד פלעיס. סאו האסטו געעפנט, וועגן דעם האסטו געעפנט א. סאו אזוי ווי איך האב מיך געוואלט לערנען, האב איך אנגעפאנגען צו קוקן ווי קען איך מיך לערנען, און איי לוקט און איי לוקט און אנגעפאנגען צו טרעפן אז ס'דא א גרויסע וועלט, ס'דא ס'דא קאמפאניס אין מאנהעטן און אנדערע פלעצער ביזי טיטשינג סוקסעספול פיפל צו זיך ארויפארבעטן מער, סאו ווען איך האב אנגעפאנגען מיט די ליין האב איך געזאגט פאר מענטשן איי וואנט טו העלפ פיפל גראו, סאו עווריוואן וואס לעפינג, דו גייסט זיין א טעראפיסט? נאו. סאו וואס גייסטו טון? כ'וועל העלפן סוקסעספול פיפל בעקאם מאר סוקסעספול. הו סעיס דעי ניד טו בי מאר סוקסעספול? דעיר סוקסעספול. דעיר אלרעדי סוקסעספול. איים סעיאינג איט, איך האב א דזשאב, איך בין סוקסעספול אין מיי דזשאב, באט איי ניד טו בי מאר סוקסעספול. איי ניד טו העוו בעטער קאמיוניקעישאן סקילס, בעטער לידערשיפ סקילס, און איף איים די רעגולער פערסאן דעט נידס איט, עווערי רעגולער פערסאן נידס איט. נידס קאמיוניקעישאן סקילס. ענד איטס דזשאסט גאנא בי מיי דזשאב טו מעיק שור דעט פיפל פיינד אוט דעט דעי העוו א ניד, לייק עווערי גוד סעילס פערסאן, וואס וואס איז סעילס? יו פיינד א ניד און יו פיל איט. האסט א ניד, אפשר ווייסטו נאכנישט דערפון, יול פיינד אוט, יול טינק, איז דעט אלל פאר מי? איז דעט אלל פאר מי? לאמיר זען וואס נאך איך קען טון. און איי עקשעלי רימעמבער, איך בין אמאל געפארן ערגעץ, דזשאסט לוקינג אוט אוו די ווינדאו, גרויסע בערג זעה איך, און איים טינקינג טו מייסעלף, אלרייט, איך קען שוין, איך קען שוין אליינס וואקסן, באט וואטס די פיוטשער פאר מי? אז א מלמד, ביוטיפול, איי ענדזשויד איט, באט איים טינקינג ס'שטייט אויף מיין מצבה, מלמד תשבר קרוב לשבעים שנה, סאמטינג לייק דעט, ענד איט מעיקס מי סעד. דו האסט א שיינע וויזשען פאר די בית החיים דו. יא. די בערג און די וויו. איי לייק. באט דעטס נאט. ביי די וועי, ס'גייט נישט אן. ס'גלייך קליינע ווערטער פון אונטן. אלרייט אלרייט. סאו ער קריגט זיך שוין מיט מיין וויזשען אביסל. ס'איז מורא'דיג די ארקיטעקטשור. נו, וועגן דעם בין איך דא פאר דיר פאר טערעפי. זאלסט מיר זאגן וויאזוי. קארעקט, דו ביסט נישט דא אויף טערעפי ביקאוז איים נאט א טערעפיסט. און טערעפי איז אנדערש ווי וואקסן. איי קען עקספלעין די דיפרענס אלסא. יא אוודאי. אין טערעפי איז אזוי ווי א דאקטער, יור דיעלינג וויט יור וויק סייד, יור דיעלינג וויט יור פעינפול סייד, לעטס סעי איך בין דורכגעגאנגען איך האב טראומא, איך געהאט, איך האב ווייטאג אוו די פעסט, ענד איי ניד טו היעל איט, ביקאוז איטס בלאקינג מי פראם גראואינג. גייסטו צו א דאקטער, לייק האסט זיך צובראכן די הענט אדער די פיס, גייסט צו דאקטער, טאמער זאגסט קומסטו אריין צו א דאקטער זאגסט אים, געב א קוק, איך בין אקעי, באט איי וואנט טו בי סטראנגער, איי וואנט מיי מאסעלס טו ווארק אפ, סאו יור אין די ראנג פלעיס, איך האב נישט קיין פיל פאר דעם, דערס נאו טריעטמענט פאר דעט, גאו גאו אין א דזשים, מאך עקסערסייז, ארבעט שווער, שוויץ אביסל, וועסטו ווערן שטערקער. אבער איף יו שאו אין א דזשים, זאגסט אים, מיין איך האב צובראכן מיין האנט, ווילסט מיר מאכן עקסערסייז, זאגט ער, קודם גיי צום דאקטער, פיקס יור פראבלעם, קום צו מיר ווען דו ווילסט עס אויפבויען. סאו, סאם פיפל ווילן סתם אזוי אויפבויען, די דזשים איז פול אוו פיפל וואס ווילן ווערן שטערקער און בעסער, און סאם פיפל ביקאוז הי העד א פראבלעם הי העז טו גאו פאר עקסערסייז, באט די איידיע איז, עקסערסייז און בילדינג אפ א פערסאן איז נאט אבאוט פיקסינג הים, איטס פאוקעסינג אן די סטראנג סייד אוו די פערסאן, האסט מאסעלס, לעטס מעיק איט סטראנגער. יעדע עווערידזש פערסאן וואס קומט אן צו מיין קורס איז וואט איי קאל א סוקסעספול פיפל. איך קוק נישט אריין זיין בענק אקאונט, איך קוק נישט אריין וואס די דזשאב טייטל ער האט. איך קוק אבער אריין צו ער איז א נארמאלער מענטש, איך קוק אויג צו אויג, יעצט קען מען מיט דיר רעדן, דו פארשטייסט אן עסק? אלרייט, לאמיר אויפארבעטן דיינע מאסלס אין קאמיוניקעישן, אין לידערשיפ, אין סטרעס מענעדזשמענט, טיים מענעדזשמענט, גאול סעטינג, וויזשענס, און סעלף קאנפידענס, סעלף עסטיעם, אלל דיס טייפס אוו טינגס וואס העלפט דיך מאכן דיין לעבן בעסער. יו וואנט אפען א קאמפאני? אן א שיעור מענטשן ארבעטן ביי א צווייטן, דעי אר ריעלי סוקסעספול פיפל, דעי דאנט נאו איט יעט, קאוז דעי דאנט נאו די פאוער, און ביי די טיים דעי ריעלייז איט, נאך די טרעינינג, טווענטי סעווען וויקס, און ס'איז א ניין מאנט טרעינינג, דעי קאם אוט, דעי סעי, העי, איי קען דו איט מייסעלף, און דעי ביקאם מיליאנערס, דעי ביקאם פאוערפול פיפל, זיי רוקן וועלטן. אלעס פון דיר, פון דיין קורס. אלעס פון די קורס וואס זיי לערנען, איך איך געב זיי נישט, איך מאך זיי נישט קיין נייע מענטשן, באט דער באשעפער האט זיי געגעבן די כוחות, באט דעי, עי דעי דאנט נאו איט, בי איווען איף דעי נאו איט, האו דו איי סטארט, האו דו איי דו איט, איף יו בילד א פערסאן אפ, הי שוד בעליוו אין הימסעלף, און נאו האו טו קאמיוניקעיט, און נאו האו טו ליעד, נאו האו טו ווארק וויט טיעמס, נאו האו טו ווארק וויט אלל טייפס אוו דיפרענט סטיילס, סאושעל סטיילס אוו פיפל, אלל אוו דיס טייפס אוו טינגס וואס העלפט אים ארויס טאקע טו שאו אפ אן טיים, טו סערוויס פיפל אן טיים, עז דעי טו בילד פאוערפול רילעישאנשיפס, טראסטינג רילעישאנשיפס, אלל אוו דיס טינגס פעלט אויס כדי צו קענען מצליח זיין, סיי אויב דו ארבעטסט ערגעץ, סיי איף יור א סעילס פערסאן. איי העד וואן אינגערמאן וואס היינט פון די גרעסטע אין BFG, הי קעים טו מי, און ער איז געווען, ער האט זיך געשעמט צו עפענען די סמאל. יו נאו הו אפענד BFG? הו? שרגא פאזען, וויטש איז מיי בראדער. ווערי נייס. אה וואו. אלרייט, סמאל ווארלד. ברוקלין פיינענשעל גרופ. א לייף אינשורענס קאמפאני. אה אקעי. אה יא כ'ווייס יא וואס איז יעצט. אקעי. סאו סאו ער געווען אין ישיבה פון די קווייעטעסט קידס אין חדר. קווייעט שטיל. ענד דען דורכגיין די קורס, הי פאונד היז וואויס, הי פאונד היז פאוער, און היז וואן אוו די מאסט סוקסעספול פיפל דעיר. וואו. אן די טאפ. און פיפל אר סעיאינג, איך מוז גיין, איך וויל ווערן אזוי ווי אים. זאג איך אים, קערפול, יו וויל נעווער בי לייק הים, דערס אנלי וואן לייק הים. דאס אז ער האט מצליח געווען מיינט סך הכל דעט היז פאונד היז פאוער און לערנד האו טו יוז איט. דעוועלאפ איט. דו האסט אנגעהויבן זאגן וואס דו טוסט באט דו האסט נאכנישט געזאגט ווער דו ביסט. סאו איך וויל געבן אזא קליינע אינטראדאקשן. בעיסיקלי וואס איך פארשטיי, איך האב דיך עקשעלי געטראפן, דו געדענקסט ווען איך האב דיך געטראפן? איך פלעג דיך טרעפן ביינאכט נאך דו האסט געענדיגט דיינע קורסעס, פלעגן אונז שמועסן ביינאכט, איך ענדיג שפעט ביינאכט, גייען מיר ערגעץ עסן. יא, סאו דארט האב איך דיך געטראפן, איך געדענק יעדע מאל איך בין אוועקגעגאנגען פון דיך, געדענק איך, אקעי, דער מענטש האט נאלעדזש, איך האב מיך אויסגעלערנט עפעס היינט, און יעדע מאל איך האב דיך געזען בין איך געווען העפי דיך צו טרעפן, ווייל איך האב ליב זיך צו לערנען נייע זאכן יעדן טאג, און דא האב איך געהאט איינער וואס האט מיך פראוויידעד די נאלעדזש, סאו. איך ווייס נישט צו דו ווייסט באט דאס איז. וואן אוו די טינגס איי טאלד יו דען, סטארט טשארדזשינג. רעד נישט נאר איך גיי מאכן געלט אין די פיוטשער. מאך יעצט געלט. היז סענדינג יו א ביל. און איך דארף עס טאקע יעצט אימפלעמענטן. איי סאו איט קאמינג. סטארט טשארדזשינג רייט אוועי. איך געדענק איך בין געווען אמאל דארט טאקע עסן. איך זעה א אינגערמאן זיצט דארטן קאפ אראפגעלאזט און איי עסקד אים וואס גייט פאר? יא, יו נעווער אנדערסטענד. טריי מי, אדערווייז איטס גאנא בי פאר פרי. גיבט ער א שמייכל זאגט איך בין א נייע זינגער. שטעל מיך אויף זינגען ביי חתונות. איך קום אריין היינט. יעדער פרעגט ווער איז דאס? און אלעס הייבט זיך אן צו דרייען, די גאנצע בויך, איך האב נישט געקענט זינגען געהעריג, יעדער קוקט אויף מיר, און זיי זענען נאך געווען גערעכט אויך, איך קען נישט, טודעי היז היז קווייט פעימאס, סאו איי טאלד אים לוק, דעי דאנט נאו דעט יו דאנט נאו עניוואן, יו אר די אנלי וואן הו נאוס דעט, דו ביסט די איינציגסטע וואס ווייסט עס, עקט לייק יו דו נאו עווריוואן, דזשאסט סטארט, העי, וועיוו סאם פיפל, דזשאסט, אדער כאפסט איינעם וואס קענסט נאר אביסל, קוק אים אן אביסל און דו הייבסט אן. און מעני יערס לעיטער איי מעט הים. ער זאגט מיר, אה יידל דו האסט מיך אוועקגעשטעלט. וואט? איי נעווער סאו יו. כ'האב שוין פארגעסן. געטראפן א באמפ איך רעד מיט אים דריי און א האלב מינוט. זאגט ער, נא, יו געיוו מי די רייט טיפ. נעקסטע מאל איך בין אנגעקומען, נו, כ'האב געזען די אייבער הייבט אן צו פרעגן, איך מאך אזוי, סך הכל די מענטש דרייט זיך אויס קוקן צו איך האב אים געמיינט. אבער אדערווייז האט ער עולם אנגעפאנגען צו כאפן, אה, ער איז דא נארמאל. איך קען אים נישט גראדע, אבער די עולם קען אים גוט, און איי פיל קאמפארטעבל. וואט דו יו טינק? חילו, וואט דו יו סעי? נא נא נא, ווערי גוד, ווערי גוד. האסט אים געגעבן די סעלף קאנפידענס, האסט אים געגעבן אז ער איז די זאך און יענער. א וועג האו טו סורווייוו די מאמענט. דארפסט טרעפן אייביג איינעם אדער פעיק אז דו האסט געטראפן איינעם אין די קראוד וועמען דו קענסט, ענד יו אלוועיס קאמיוניקעיט וויט דעט פערסאן דעט דאזענט עקזיסט. וויט די אייז, ענד דען סטארט לוקינג עט פיפל עפטער פיו מינוטס. ער האט אנגעהויבן די גאנצע זאך אויף סטעידזש, ער ווייסט, איך קען אימעדזשינען טאקע, ער האט נישט געקענט קיין זכר נישט חיה דארט, מען קען יעדעם איינעם, אזוי די ערשטע מאל, די ערשטע מאל איז אריינגעקומען ניין? אזוי איז געווען? איך האב קאמיוניקעיט מיט די מענטש אין די קראוד דעט דאזענט עקזיסט. רייט. יו קען טראכט. איי לאוו דעט. יא. איך זאג דיר איך. עקזעקטלי. לאמיר רעדן שפעטער. לאמיר רעדן שפעטער. זאג איך האב דאס גענוצט אסאך, דאס ארבעט געוואלדיג. אזוי ביסטו היימיש און דו מאכסט דיך אליינס באקוועם. סעים טינג איף יו מעט מיט סאמאן, דו קענסט אים אביסל פעינטלי, אזוי ווי טרעפסט אים אין שיקאגא אויף די גאס, אה שלום עליכם, דו דו ביסט צוגעוואוינט צו טרעפן מענטשן, טרעפסט אים דערווייטענס ערגעץ, פרייסט דיך, איך קען אים אביסל, איך קוק אויף אים אביסל, ער מאכט אביסל מער באקוועם צו זינגען, און דען כ'בארואיג מיך. און עניטינג וואס א מענטש פילט זיך אומבאקוועם דארף ער טרעפן וועגן האו טו סורווייוו, און איט העפענס ביי די בעסט און די ברייטעסט פיפל, אפילו א מענטש וואס איז צוגעוואוינט, א מענטש ווי מיר, איך רעד אין אסאך פלעצער, איט העפענס סאמטיימס דעט איי געט א ליטל אינטימידעיטעד אבאוט סאמטינג, איי דאנט נאו וואט העפענד, א פערסאן לוקט עט מי א סערטען וועי, אדער איך פיל מיך אין די פרעמד, איך בין יעצט געווען רעדן שושן פורים אין א קאמפעני נער מאנרא, איך קום אריין דארטן, די גאנצע עולם זיצט, זיי עסן א סעודה שושן פורים, רעד. און שטעל זיך אוועק, הייב אן צו רעדן, סאו באט איי וואס פריפערינג די סטאף, קומט צו צו מיר איינער וואס קען מיך אביסל, זאגט ער, ביסט אביסל נערוועז? זאג איך יא. אה, מ'זעט עס נישט. גוד, ביקאוז נאן אוו יור ביזנעס. איים ענטייטעלד, איים ענטייטעלד טו בי א יומען ביאינג, ענד איי טיטש פיפל, דאנט דיניי יורסעלף יור יומעניטי. דו מעגסט זיין נערוועז יעצט, וואס דען, ביסט עפעס א ראובאט? באט, יו קאנטראל איט. איי קאל איט קאנטראל יור באטערפלייס, האלט עס אינעווייניג, נאו וואן העז טו סי דעט יור אנקאמפארטעבל. כ'האב געוואלט זאגן עפעס אויף דעם וואס דו האסט געזאגט, ס'איז עקשעלי די זאך פון פעיקן אז מ'קען יענעם, ס'עקשעלי קומט פון ערגעץ. מיילעך קאהן, דו קענסט אים? פון זינגען, יא. יא, סאו די ערשטע מאל כ'האב אים געטראפן, געקומען צו מיך אין ארץ ישראל, מ'האט צוזאמען צוזאמען ארויסגעקומען, דארטן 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 האב איך, אין זיין זכות בין איך ווי איך בין היינט, סאו טאקע אזוי. סאו ער האט געמאכט א ניגון אמאל, און ער איז זייער א טיפע מענטש, האט ער געמאכט א ניגון אויף שבת, איך פרעג אים וואס מיינט דער ניגון, זאגט ער מיך ווייל ווען ער גייט אין גאס אויף, ער האט עס גערופן שבת, דאראדאידאידאראדאידאי וואטעווער, אה, מסתמא קענסטו די ניגון, זאגט ער פארוואס האט ער געמאכט די ניגון, זאגט ער ווייל ער גייט אין גאס, ער זאגט גוט שבת, גוט שבת פאר יעדעם איינעם, און יעדער איינער ענטפערט אים, עס קען זיין עני סארט מענטש, עני שעיפ עני סייז עני פיקטשער עני קאלער, נישט קיין חילוק ווער ס'איז, עווריוואן ענסערס, פארוואס? פארוואס ענטפערט מען? דו קענסט אים אפילו נישט. סאו ס'שטאמט פון דארטן אז די אז צו כדי צו זיין סוקסעספול אין אחדות און און בויען א קאנעקשאן. די איידיע איז פיפל ריעלי לייק טו קאנעקט וויט איטש אדער, בדרך כלל, חוץ אז ער יאגט זיך אדער האט עפעס קעגן אים. פיפל אן א האול אר סאושעל קריעטשערס. לא טוב היות האדם לבד זאגט די תורה. ער האט נישט ליב צו זיין, ער לייק טו טאלק. נאט עווריוואן, נאט עווריוואן, פיפל, סאם פיפל ליוו אין דעיר באקס, דעי דאנט וואנט טו געט. הי סעד פיפל. נא נא נא, באט חילו איז רייט. סטעיטמענט. ס'איז דא אינטראווערטס און עקסטראווערטס. יא, לייק יו סעד פיני, ס'איז דא אינטראווערטס און עקסטראווערטס. ס'דא מענטשן וואס זיי לעבן אינעווייניג, זיי האבן ליב צו טראכטן, זיי האבן ליב צו פארברענגן פאר זיך, טאמער גייט ער צווישן מענטשן, קאסט אים עס כוחות. און א עקסטראווערט ער לעבט אינדרויסן, ווען ער רעדט טראכט ער. אבער ס'איז א לעיבל. און האט ליב צו זיין סענטער אוו אטענשאן. ס'איז א לעיבל, ניין? איטס נאט אנלי א לעיבל, איטס א נעיטשער. אין א סאושעל סטייל. יו קען טשעינדזש דעט? באט יו דאנט העוו טו טשעינדזש, נאו יו קענט, יו קענט טשעינדזש יור סעלף און יו דאנט העוו טו טשעינדזש יור סעלף, באט יו ניד טו בעלענס יור סעלף. ווען איינער איז אן אינטראווערט און ער גייט אריין אין די קארנער, דען היז אנבעלענסד אינטראווערט. און איינער עקסטראווערט און ער מוז מאכן נויז א גאנצן צייט, איז ער אנבעלענסד. אינטראווערט? עקסטראווערט. אינטראווערט מיינט אז ער לעבט אינעווייניג, עקסטראווערט לעבט ווען ער לעבט אינדרויסן. ווי זאגט מען עס אין אידיש? אינערליך און אויסערליך. בית ומחוץ בכופר, איי דאנט נאו. אינעווייניג און אינדרויסן, ער לעבט, ס'איז דא א מענטש. ס'איז מעגליך אז א פעימאס מענטש, איינער וואס איז א פאבליק פיגור קען זיין א אינטראווערט? יעס. ווייל יא. א לאט אוו פאבליק פיפל אר אינטראווערט. דיפרענס איז אז ער זוכט נישט די ליימלייט. איף הי נידס די ליימלייט ביקאוז דעטס העלפינג הים דעליווער היז מעסעדזש אר דו היז דזשאב, האט ער נאו פראבלעם. באט עס סון עז איטס פינישד, ווען הי גאוס אן וועקעישאן לעטס סעי, אין א קווייעט פלעיס, איי ניד מיי ספעיס, נאכדעם וואס ער איז געווען מיט מענטשן, יו וואנט טו בי אלאון, יו דאנט, יו נאט לוקינג פאר די ליימלייט. און נאכדעם איז דא א מענטש, אן עקסטראווערט, איטס די וועי דעי טינק, די וועי דעי עקט, און די וועי דעי טאלק, און די וועי דעי וואלק, דו קענסט זען גלייך וואס דער מענטש איז. איף יור א סעילס פערסאן איטס אימפארטענט טו נאו. איף דעט פערסאן איז א ווערי עקספרעסיוו און עקסטראווערט, קודם כל רעד צו אים פון עקספרעסיוו איידיעס, פון דא איז פון די ווינדאו וועסטו זען די גאנצע פארק, איטס ביוטיפול העיר. דער אינטראווערט וועסטו מער צונעמען וואס ס'לוינט זיך אים און יו העוו יור פרייוועסי העיר, די עקסטראווערט וויל האבן די פעמילי, די נעיבערס אר ווערי, מאכט א קידוש יעדע וואך דא, די אינטראווערט וויל הערן אז ס'איז נישטא קיין נויז ביינאכט, ס'איז שטיל. איך האב געהערט פון א סעילסמאן ער האט געזאגט אמאל, איך ווייס נישט ווי עקוראט ס'איז באט דאס וואס ער האט געזאגט אז עקסטראווערטס מאכן זייער גרינג סעילס, ער קען דיך פארקויפן די פען, ווייסט איך מיין? געגאנגען, איין סעקאנד ער האט דיך עס פארקויפט, ס'איז דיינס. ער, די סעיל איז געשען, געגאנגען ווייטער. אינטראווערטס זענען זייער גוט אויף גרויסע סעילס, צו פארקויפן א הויז, א עכטע לייף דעסיזשן, א מענטש וויל נישט מאכן קיין לייף דעסיזשן מיט א עקסטראווערט וואס קען אלעס גרינג פארקויפן, ער וויל וויסן און פילן מער קאמפארטעבל מיט איינער ער פארקויפט דיך א לעדזשיט זאך. און אינטראווערטס יוזשעלי זענען נישט קיין. ווען א אינטראווערט האט א עקסטראווערט סעילס פערסאן איז ער אנקאמפארטעבל. ביקאוז דו רעדסט, דו רעדסט אסאך, דו רעדסט נישט צום נקודה. אבער א עקסטראווערט וויל קויפן פון א עקסטראווערט, ווערט נערוועז פון א אינטראווערט, הייבט אן צו זאגן פונקטליך וויפיל סקווער פיס, וויפיל קלאזעט ספעיס, כ'בין נישט אינטערעסירט, איך וויל הערן מער ביגער איידיעס. א עקסטראווערט איז מאר א פערסאן וואס טינקס אבאוט די פיוטשער, אבאוט די ביג פיקטשער. יעצט, נישט גענומען צו נומבערס און דיטעילס. נאט ליווינג די מאמענט, ס'איז עפעס אנדערע זאך. ניין, ס'האט גארנישט צו טון. די עקסטראווערט איז יוזשעלי א פערסאן הו איז מאטש מאר ענטוזיאסטיק און פיוטשעריסטיק. ער האט ליב צו טרעפן מענטשן, עווענטס, באט גראדע. הי ליווס אף אדער פיפלס ענערדזשי. הי ליווס אף, וועל סעד, הי ליווס אף אדער פיפלס ענערדזשי. העפענס טו בי איך בין. די אינטראווערט ליווס אן היז אוין ענערדזשי. רייט. די אינטראווערט ווען ער עפענט אויף די מויל צו רעדן, האט ער שוין לאנג געענדיגט טראכטן. די עקסטראווערט ווען ער רעדט, טראכט יעצט. האלט אינמיטן טראכטן. און הי קען טשעינדזש היז מיינד. די אנפאנג פון די סענטענס און די ענד פון די סענטענס דאזענט העוו טו בי די סעים טינג. ס'איז מעגליך אז אין איין קאנווערסעישאן אדער דער זעלבער מענטש זאל זיין אמאל א עקסטראווערט און אמאל. ווייל ווייל אין די קאנווערסעישאן דא פיל איך ווי א אינטראווערט. און ביי די דאס האב איך געוואלט טון א. חילו, ספאוקן לייק א טרו עקסטראווערט. איך אינדערהיים אדער צווישן מענטשן בין איך עקסטראווערטעד, און איך קום אין א פאבליק פלעיס אדער עני זאך, איך בין אין מיין קארנער. איך האלט אין פאבליק בין איך א אינטראווערט, חוץ טאמער ס'איז א היימישע קרעמל, דעמאלטס קען איך זיין ליעדן די קאנווערסעישאן. יו טשוז טו בי קווייעט, איטס אקעי, יו העוו א מיינד אוו יור און, יו טשוז, יעצט וויל איך נישט רעדן, באט איטס נאט לייק ביקאוז דאס געטשעינדזשט ווער דו ביסט. ניין איך האלט ס'איז פלעין אין די מינע מצבים, ווען איך גיי אין בית מדרש, אדער ווען איך גיי אין סערטען פלעצער, בין איך די אינטראווערט, איך בין, איך וויל דיך נישט טרעפן, איך וויל נישט זען קיינעם, איך וויל. באט די פעקט אז דו רעדסט אסאך אין פלעצער ווי דו ביסט קאמפארטעבל מיינט נישט ביסט א עקסטראווערט. ס'מיינט אז דא בין איך קאמפארטעבל צו רעדן, א אינטראווערט וועט געווענליך רעדן ווען ער איז קאמפארטעבל און אינווייטעד. סאו איך האלט איך האב פון ביידע, איך בין סיי עקסטראווערט און סיי אינטראווערט, ס'ווענדט זיך נאר וואס. כ'וועל זאגן אזוי, ווען איך פרעג מענטשן, מענטשן וואס קומען צו מיין קורס, דעי נאו מי, זיי זיצן, א געווענליכע קורס נעמט פון סעווען טו עלעווען עט נייט, ס'קען נעמען ביז צוויי אפילו ביינאכט, דעי נאו מי א פערסאן וואס רעדט דיינעמיק, און איך פרעג זיי, איך בין א אינטראווערט אדער עקסטראווערט? עווריוואן סעיז אן עקסטראווערט, נאו איים אן אינטראווערט. איים א פרייוועט פערסאן, איים נאט לוקינג פאר די ליימלייט, באט איים נאט, איי האוו נאו פראבלעם דואינג, די פאסט, אין די ביגינינג, בין איך געווען די אינגערמאן וואס איז געשטאנען די לעצטע טיש אין בית מדרש, דידנט לוק פאר איט, באט אדער פיפל סאו אין מי אז איך האב די כוחות צו ליעד, סאו דעי פולד מי אפ, דעי וואנטעד מי טו בי פארט אוו די ועד, פארט אוו די משביע בין איך פארט פון די באורד, דעי וואנטעד מי טו בי פארט אז איך זאל קענען ארויסהעלפן, סאו עט דיס פוינט פארט ביקאוז איי אינוועסטעד אין מייסעלף, איי האוו נאו פראבלעם סטענדינג אפ, דואינג וואט איי האוו טו דו, און טאלק טו פיפל, דרשות פאר הונדערטער מענטשן, פאר טויזענטער מענטשן. און ביסט נאך אלץ אינטראווערט. באט איים סטיל אן אינטראווערט, ביקאוז די נעיטשער אוו די פערסאן דאזענט טשעינדזש. דאזענט טשעינדזש? נאו, נעווער טשעינדזשעס. יו קען בעלענס יורסעלף, יו קען ווארק וויט יורסעלף, און דאס איז אלסא איינע פון די וויכטיגע זאכן כאילו וואס איך טו, טו העלפ פיפל, טו שאו פיפל, יו דאנט האוו טו בי דעט סערטען סטייל. דער מענטש וואס איך קוק אן א סוקסעספול פערסאן, צו האט אסאך געלט, צו האט אסאך כבוד, אסאך פאוער, סערטען סטייל, יו דאנט האוו טו דו איט אין היז סטייל, לערן פראם הים, לוק עט סוקסעספול פיפל, לערן אפשר ער איז פלייסיג, ער איז אמת'דיג, ער איז דעליווערט, ער האט אסאך ענערדזשי, לערן פראם הים דען דען דו איט יור סטייל, פיפל דאנט לערן פראם פיפל, קאפי אדערס, דאס איז די גרעסטע קללה פאר כלל ישראל, ווען יו קאפי סאמבאדי עלס, ביקאוז יו סאונד לייק א מאנקי, יור נאט א פערסאן, יו אר יו, און דערס אנלי וואן ווערזשען אוו יו, מעיק די בעסט אוו איט, ארבעט עס אויס, און לערן דיך פון אלע סוקסעספול מענטשן, לוק, יו העוו ראול מאדעלס, יו סי פיפל, סיי אין תורה, סיי אין עבודה, סיי אין גמילות חסדים, סיי אין ביזנעס, אין עניטינג, ענד לערן און ביקאם די בעסט ווערזשען אוו יור סעלף. מען זאגט אונז א גאנצע צייט, וויל נאר וועסטו זיין א גאון, זיי משה רבינו, וואקס אזוי ווי דער רבי, יענער רבי, מען זאגט קיינמאל נישט דיך. יא. די זאך וואס דו האסט יעצט געזאגט קומט מיט די זעלבע פראבלעם וואס מען האט גערעדט פון אנפאנג אז אונזערע רעבעס פלעגן פרעגן פארוואס קען ער יא? הא, דאס איז געווען א שטעך. איך געדענק עס נאך. ווייסט ווי שטארק דאס האט וויי געטון? פארוואס קען ער יא? יא. איינע פון די גרעסטע ברעיקטרוס. קען ער יא? איינע פון די גרעסטע ברעיקטרוס היינט איז שטאט צו נעמען דער קינד וואס קען נישט מיטהאלטן וואטעווער אישו ער האט און אים אוועק מאכן פילן שלעכט וועגן דעם, איז צו אנערקענען דו ביסט די בעסטע וואס דו קענסט זיין, יו דאנט האוו טו בי בעטער דען דעט. כ'זאג אייביג פאר מיינע קינדער, כ'זאג צדיק'ל, כ'פארלאנג נישט פון דיר גארנישט, כ'פארלאנג פון דיר איין זאך, וואס דו טוסט, טריי עס צו פושן צו די מעקס. דעטס רייט. וואו. דעטס רייט. איך פארלאנג נישט פון דיר אז דו זאלסט זיין די משה רבינו. יור בעסט ווערזשען. טריי די מערסטע, לייג אריין די מערסטע כוחות אין וואס דו טוסט, אז יענץ זאלסטו ארויסקומען די בעסטע. ענד פיפל העוו א שוואכקייט אין דעם, ער גייט צווישן מענטשן, אן ערוואקסענער מענטש, ער גייט אין ביזנעס, ער גייט אויף א דזשאב אינטערוויו, האו שוד איי פרעטענד טו בי? די מאסט סוקסעספול פערסאן, די מאסט טאלקעטיוו פערסאן, קוועסטשען איז אר ביקאוז איי טעל פיפל איף יו טריי טו דו דעט, אפילו דו גייסט אויף א שאו און יו דו דעט, פאר די רעסט אוו יור לייף יו האוו טו פריטענד טו בי סאמבאדי עלס, נאו דאנט דו דעט, בי יורסעלף, באט שטעל אהער די שענסטע, טו דיר אן די שענסטע רעקל וואס דו האסט, און שטעל אהער די שענסטע ווערזשען אוו יורסעלף, אוו קאורס אין אן אינטערוויו, באט דאנט, דו נאט עקט לייק סאמטינג דעט יור נאט. דאס איז דער פראבלעם מיט זייער אסאך מענטשן אז מען האט זיי געמאכט פאר א סערטען מענטש, זיי זענען אויפגעוואקסן, מען האט זיי צוגעלייגט א נאמען אז זיי זענען די זאך און יעדער האט א פיקטשער פון אים באט דאס איז נישט אים. ס'האט נישט אן עקספעקטעישן. און יעדער איינער ווייסט אז ער איז דאס באט ער איז ער קען קיינמאל נישט ארויסקומען פון די שעל וואס מען האט ארומגעלייגט די לעיערס אן טאפ פון אים און ער קען נישט ווייזן זיין זיך. ביז ער קומט צו א קורס אזוי ווי ביי מיר און ער לערנס איי דאנט האוו טו בי לייק יו אר וואט יו עקספעקט מי טו בי, איי האוו טו בי וואט איי עקספעקט מייסעלף טו בי. די כוחות זיך קענען זיך האבן. דו נעמסט די דיימאנד און דו שלייפסט עס אויס. און יא, יעדער מענטש פאר זיך. איז דא אזא איז דא אזא זאך, ס'איז אייביג געווען אין קלאס איז אייביג געווען דער יונגל וואס מ'האט אים געגעבן צו ס'איז געווען דער רבי וואס האט געגעבן א סטעמפל אויף דעם קינד אז ער איז די נעבעך אדער די וואטעווער, אדער איז עס געווען די קינדער צווישן די קינדער ווען דאס קינד וואס מ'האט געבוליט, איז דא אזא מין זאך אז אזא מענטש וואס איז דורך געגאנגען יענעם לעטס קאל איט טראמא, אז מיט אזא זאך מיט דעם וואס דו טוסט זאל ער ארויסקומען פון יענעם באקס און ווערן א מענטש? מעני טיימס, אמאל דארף ער אבער האבן טערעפי. עס קומען אמאל מענטשן פרעגן מיר די שאלה, ס'וועט מיך העלפן? זאג איך, לוק, איי דאנט נאו, גאו טשעק ביי א טערעפיסט, איף יו ניד טו דיעל וויט דעט טראמא, נאט נעסעסערלי אז מען ארבעט אויף די מאסעלס די טראמא גייט אוועק, אסאך, דו האסט דאך דיין ווייטאגן, יו גאטע דיעל וויט דעט, סאמטיימס א מענטש מיינט ס'איז אלץ ווייטאג, ער הייבט אן צו ארבעטן, ער פאוקעסט אויף די שטארקע זייט, אה, די ווייטאג איז שוין נישט אינטערעסאנט, עקשעלי איי העוו וואן אוו די ביג טערעפיסט העיר אין בארא פארק, אסאך מאל נעמט ער מענטשן וואס קומען צו אים זאגט ער, ווייסט וואס, איים נאט שור איף יו ניד טעראפי, קודם כל גיי צו להשיג, ארבעט דיך אויף, איף יו סטיל פיל א סערטען עספעקט, אה, דארטן האב איך א שוואכקייט, קום צוריק צו מיר יענע זאך, איי דאנט נאו ווער טו סטארט וויט יו, איי דאנט נאו איף יו ריעלי העוו א פראבלעם, אר איטס בילדינג יורסעלף אפ, רעקאגנייזינג יור פאוער און בילדינג איט אפ. אקעי, לאמיר אריינקריכן אין להשיג. אונז האבן נאכנישט אריינגעקראכן, אונז האבן נאך, איך מיין אונז האבן נאכנישט אנגעקומען צו די אינטראדאקשען. סאו די אינטראדאקשען איז אז אונז האבן דא ר' יודל מעלבער, זייער פעימאסלי נאון פארן געבן טויזענטער מענטשן קורסעס, דו געסט סיי קורסעס, סיי דו געסט טרעינינג, ביזנעס טרעינינג, און סיי דו געסט פרייוועט. פרייוועט קאנסולטעישאנס, וואן אן וואן קאנסולטעישאנס. פאר מענטשן אזוי ווי קאפלס און ביזנעס פארטנערס און די זאכן, סאו. רגע, סאו שלום בית, דו טוסט שלום בית אויכעט? שלום בית איז פונקט אזוי ווי אין ביזנעס, אלעס הייבט זיך אן ביי די הארץ פון די מענטש. די מח פון די מענטש, קען קען יו קאנטראל יורסעלף, קען קען יו קאמיוניקעיט אין די רייט וועי, איך האב די גרעסטע מעלה, מענטשן האבן נישט ליב צו קיין שלום בית, שלום בית אינדיקעיטס דו האסט א פראבלעם, גייט פיקסן שלום בית, מאוסט פיפל איז נישט די ווארט כ'האב א פראבלעם, ווער טו העלטי נארמאל פיפל, אויב מ'טרעפט נישט א וועג זיך דורכצוקומען, איטס אבאוט קאמיוניקעישן. מיר האט אמאל אמאל א מענטש געזאגט אז דער מענטש וואס האט א נאמען געגעבן פאר די זאך שלום בית, דער וועט פון גיהנום קיינמאל נישט ארויסגיין. די זאך האט קיינמאל נישט עקזיסטירט, די זאך גייט קיינמאל נישט זיין, שלום בית איז א פלעינע זאך וואס מ'האט געמאכט א א ווארט וואס מ'האט ארויפגעלייגט אויף דאס. ס'איז אויך א לעיבל. קאנטיניו. רייט, איך האב אמאל א אינגערמאן האט געזאגט, זיין ווייב וויל נישט קומען, ער וויל אזוי שטארק קומען, ער וויל זיך העלפן, זיי האבן נישט, ס'קומט זיך נישט דורך, ס'טויג נישט די מצב, אבער זי האט מורא צו גיין פאר שלום בית, זאג איך, יא אף קאורס, איך וואלט אויך מורא געהאט צו גיין פאר שלום בית. דו גייסט רעדן וויאזוי מ'קען קאמיוניקעיטן בעסער איינער מיטן צווייטן, רייט אוועי, פארוואס נישט? וויי דו ווי העוו טו טינק איינער גערעכט איינער נישט גערעכט, האו אבאוט ווי באוט רייט, ווי דידנט פיגור אוט וויאזוי צו קריעטן די אונז, יעדער לעבט זיך יעדער איז א אינדיווידזשועל פאר זיך, איך און איך, און יעדער לעבט סארט אוו סעפערעט לייווס אר טעקניקל לייווס, מ'רעדט וועגן די וועגן די קינדער וועגן די הויז וועגן די מארגעדזש, וואס טוט זיך מיט אונז, אונז האבן געשאפן איין איין וועלט, סאו איי פאונד וויט טיים, מענטשן וואס האבן נישט אויסגעפיגערט האו טו העוו א גרעיט קאמיוניקעישן צווישן מאן און ווייב, זיי טינק איטס א דריעם, איטס א אילוזשען, ס'איז נישט דא אזא זאך, זיי טינק אז קיינער האט נישט, יעדער מוטשעט זיך מיט דעם, מה אנכי בצרה, אר דעי סעי איטס הארד ווארק, מ'דארף ארבעטן שווער, באט איטס די ביגעסט דזשאוק, טעל מי, איז איט הארד ווארק טו טאלק טו יור פרענד? האסט א חבר ביסט מענטש, הארד ווארק דארף אינוועסטן, אויב ביסט א גוטע חבר און יו דזשאסט אינדזשוי טאלקינג טו די פערסאן, וויי איז איט דיפרענט עט האום? יו העוו טו פיגור אוט וויאזוי צו מאכן דאס איינער מיטן צווייטן א גוטן פרענד, און פיגור איי ס'דא אנדערע נעיטשערס, יא איי נאו די עמאושענס געט אין די וועי פאר פארשידענע סיבות ביקאוז ווי האוו א לאט אוו רעספאנסיביליטיס, ס'איז א יוניק קאמבינעישאן ווען ביסט א שותף מיט איינעם, און א רעגולער שותף איז נאר אין די ביזנעס, איך קען האבן אנדערע שותפים, ס'איז נאר די טיים, איך קען איין טאג נישט אריינקומען, דו האסט א שותף פון פיזיקלי, פיינענשעלי און עמאושענלי, טווענטי פאר סעווען, ביז 120 יאר, אר האועווער לאנג יו ליוו, רייט? מיין באבע פלעגט זאגן, איך נעם שוין ניינציג געזונטע. אלרייט, על כל פנים איז דעט דעט פארטנערשיפ נידס די איידיע פון אויב איף יו געט עוועי טו העוו א פרענד וואס דו קענסט זיך אזוי גוט קאמיוניקעיטן מיט אים, קאנעקטן מיט אים, וועל ווען דו ווערסט אויפגערעגט ווערסט נערוועז, יו דזשאסט טשעק אוט, איך רעד נישט צו דיר פאר צוויי וואכן, אייל קאם בעק לעיטער, ווען יו קענט עפארד טו דו דעט עט האום. באט וואט יו ניד טו דו איז איז טו פיגער אוט וויאזוי צו אוועקשטעלן די רילעישאנשיפ ריכטיג, ענד דען איטס נאט הארד ווארק, איף איטס הארד ווארק איז שטייט עס נישט גוט. שטייט עס נישט גוט, יא. עניוואן וואס זאגט אז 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 די רילעישאנשיפ צווישן האזבענד און ווייף איז הארד ווארק, שלום בית איז הארד ווארק, דאזענט העוו שלום בית, אין מיי אפיניען. ס'איז זייער אינטערעסאנט אז דו לייגסט צאם די גאנצע זאך אין איין קעטעגארי אז מענטשן קומען צו קאמיוניקעיטן, סאו ס'איז זייער אינטערעסטינג אז דיין קעטעגארי האט אריינגעפאלן אין שלום בית, און דאס איז א זאך וואס די. רוף עס נישט שלום בית. און נישט נאר שלום, נישט נאר שלום בית, אזוי ווי גערשי האט פריער געזאגט, טו שאו אפעקשאן, טו שאו לאוו טו איטש אדער, איטס נאט אנלי אבאוט קאמיוניקעישאן, באט יו קען קאל איט קאמיוניקעישאן אויך, ס'איז א רילעישאנשיפ, קאמיוניקעישאן. אבער האסט דאך געזאגט דו ביסט דו שיקסט דו ביסט די סטעפ פאר די טעראפיסט, דו ביסט נישט די טעראפיסט האסטו געזאגט, יא? נישט סטעפ פאר, דיפרענט בילדינג. סאו ס'איז נישט כאילו איך זאג אז פאר דו קויפסט די קאר, דו ווילסט דיך, דו קענסט דאך נישט דרייוון, וואס קומסטו צו א מעקעניק? דאס איז נישט דאס כאילו. נאו, ביקאוז איטס א דיפרענט פעלד אינגאנצן. ס'איז דא מענטשן וואס זאלן אין לעבן נישט גיין צו טעראפי. דו לערנסט אויס צו דרייוון די קאר ערשט. איך רעד נישט צו מענטשן וואס דארפן אמאל טעראפי. דו דארפסט טעראפי, גיי צו א טעראפיסט. און דאוז פיפל נאט נעסעסערלי וואנט טו בילד דעמסעלווס אפ. דעי העוו א פראבלעם, יו העוו א פראבלעם, איף יו ניד טו דיעל וויט יור וויק סייד, וויט יור פעינפול סייד, דיעל וויט דעט. באט איט איז קאלד א טעראפיסט. דעטס א טעראפיסט. נאו נאו וואט יו דו. איים א איים א טרעינער און א קאוטש טו פאוקעס אן די סטראנג סייד אוו די פערסאן טו מעיק אים סטראנגער און בעטער. אימאגא טעראפי וואס דאס איז? אימאגא טעראפי איז איז מאר לייק טעראפי, איטס קאלד אימאגא טעראפי. איך בין געגאנגען צו אזא טעראפיסט איך. און איטס ווערי פאוערפול, באט איטס טעראפי. וואטס אימאגא טעראפי? אימאגא טעראפי איז. וואט איז דעט? איז א פארם אוו ווארקינג צו מאכן זיכער אז די שלום בית ארבעט. ס'איז קאמיוניקעישן. אלסא, יא. סאו איינע פון די זאכן וואס איך טו, און מענטשן פרעגן מיר ווי האסטו געלערנט, וואס טוסטו, וועלכע מהלך ס'איז, איי לערן א לאט, און קיפ, איים א לייף לאנג לערנער, און דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די כח צוזאמצושטעלן זאכן, ווי חילו קען זינגען, אדער ס'איז דא מענטשן וואס קענען מחבר זיין ניגונים, ס'איז א כח צוזאמצושטעלן זאכן, יעדער האט די זעלבע טונס, און איך נעם ארויס פון אימאגא אביסל פון איבעראל ווי איך טרעף א חידוש, איך קען ליינען א בוק פון 500 בלעטער און איין חידוש, די רעסט איז אקעי פיין, מ'רעדט, דאס איז די חידוש וואס איך וועל נוצן און דען נאך עס אויפבויען און מאכן עס אויף מיין ספין. איך האב אמאל גערעדט עפעס א מהלך וואס איך האב געליינט אין די סעווען העביטס פון סטיווען קאווי, ס'איז דא א אינגערמאן א היימישע אינגערמאן וואס איז א טרעינד א טרעינד סעווען העביטס טרעינער, סאו ער האט מיך געהערט עס אראפלייגן, זאגט ער, איך זאג דיר ער דרייט זיך איבער אין קבר, האסט גענומען זיין מהלך, האסט עס ארומגעארבעט, אויסגעקנויטן, ס'איז בעסער ווי ער האט עס אליינס געזאגט. ס'איז א אנדערע קנייטש, ס'איז א אנדערע מה, אבער ס'איז געבויט אויף די יסודות וואס כ'האב געלערנט דארטן, כ'האב פארשטאנען, צוזאמגעשטעלט מיט נאך זאכן, צו לייף עקספיריענסעס, דיעלינג וויט פיפל, מאר איידיעס, און מעיקינג דיס איידיע ווארק פרעקטיקלי. איינס פון מיינע שטערקסטע כוחות איז, איז שטאט צו רעדן א טעארי, א געדאנק, אבער וואס האט עס שייכות מיט מיר, וואס טו איך, ווי זאגט מען, אין ביזנעס זאגט מען, מאנדעי מארנינג, וואט דו איי דו אבאוט איט? למעשה, תכלית, וואס טו איך? כ'הער כ'הער א גאנצע שיעור, וואס טו איך יעצט? סאו אלעס מוז זיין תכלית, אויב ס'איז נישט תכלית, איטס נאט אינטערעסטינג. יעצט וועל איך מאכן א עד ברעיק. אקעי. האסט אמאל געהערט פון וויופוינט אקעדעמי? יא זיכער, וויופוינט אקעדעמי איז א, איך האב אסאך מאל שוין געטון מארקעטינג פאר זיי, סימפל, א היימישע סקול, קורסעס, און זיי לערנען דיך אויס און דו קומסט ארויס א פרא און דו טרעפסט א גוטע פרנסה. דו ווייסט אז יעדע קאמפאני דארף האבן א איי טי גיי? יא. און פארוואס זאלסטו נישט זיין דער וואס מאכט די געלט דערפון? ס'איז נישט נאר איי טי גיי, ס'איז מער פון דעם, איך מיין זיי מאכן אויך דיעפ פראגרעמינג, יא, זיי מאכן פראגרעמינג, זיי מאכן אלע מיני קורסעס. היינט מענטשן, איך האב פונקט געטראכט, אסאך מענטשן זארגן זיך אז ס'קומט היינט טעקנאלעדזשי, ס'נעמט איבער די וועלט, עי איי, און פיפל אר עפרעיד, וואס גייט זיין מיט מיין פרנסה, פעקטעריס מיט זאכן. איך וואלט געזאגט אז זיי זענען כלל ישראל'ס פרנסה פאן טרעגער. כלל ישראל'ס פרנסה פאן טרעגער. זיי זענען די סקול דיך אויסצולערנען. זיי זענען קורסעס. וויופוינט אקעדעמי, כלל ישראל'ס פרנסות פאן טרעגער. ווי די גוטע לערנען פון די בעסטע. לעיטעסט טאלקס פלאס איז א נייע סערוויס וואס אונז שטעלן מיר צו, אז טאמער דו ווילסט סופארטן אונזער קאנטענט קענסטו דזשוינען אונזער לעיטעסט טאלקס פלאס טעב אויף אונזער יוטוב טשענעל. אויף יוטוב? אויף יוטוב. א נייע זאך דאס? יא, מ'קען קוועטשן דזשוין און דו קענסט אונז סופארטן מיט צען דאלער א חודש. ס'איז א ביוטיפול זאך דאס. פארוואס וואלט א מענטש געוואלט באצאלן צען דאלער א חודש? ווייל ער אפרישיעט וואס אונז שטעלן מיר צו. אבער איך וויל סתם אזוי צולייגן פאר די פאר די צוקוקער און זעער און הערער, ביידע צוזאמען, סאו אז פארוואס דארף מען צאלן צען דאלער בעצם פאר לעיטעסט טאלקס פלאס? ווייל קיינער כאפט נישט, א יוטוב טשענעל, א שיינע קליפ, מען זעט און מען הערט איין מענטש רעדן פאר 45 מינוט פאר צוויי שעה כמעט, די פוינט איז ס'גייט אריין אסאך כוחות, אסאך, ס'דא א גאנצע טיעם ביהיינד דא, א גאנצע טיעם מיט מענטשן אונטער פיני. וואס זיי שרייבן, זיי גרייטן זיך צו, און זיי אינוועסטן אזויפיל צייט אין די עדיטינג, די שעות עדיטינג, איך ווייס דאך עפעס ווי לאנג ס'גייט אריין, ס'קאסט אפ א פארמעגן. למשל פריער ווען זיי האבן געמאכט דעם עד פאר וויופוינט, וויופוינט אקעדעמי. יא, דאס זאגן דאס כלל ישראל פרנסה פאן טרעגער האט גענומען זייער אסאך מאל ביז אונז האמיר עס אנגעקומען עס צו מאכן, סאו די זאך האט מען געמוזט עדיטן. און ס'קאסט געלט. און דאס קאסט געלט. סאו די צען דאלער וואס מ'געט העלפט אונז סופארט אונז. וויופוינט אקעדעמי איז כלל ישראל'ס פרנסה פאן טרעגער. פאן טרעגער. כלל ישראל'ס פרנסה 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 פאן טרעגער. פרנסה פאן טרעגער. כלל ישראל'ס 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 פרנסה פאן טרעגער. האלא. פרנסה פאן טרעגער? איך גיי אבער זאגן די ווארט כלל ישראל'ס פרנסה פאן טרעגער. איך וואלט געזאגט אז זיי זענען כלל ישראל'ס פרנסה פאן טרעגער. כלל ישראל'ס פרנסה פאן טרעגער. כלל ישראל'ס פרנסה פאן טרעגער. וויופוינט אקעדעמי, כלל ישראל'ס פרנסה פאן טרעגער. דער וואס איז געווען סובסקרייבט צו לעיטעסט טאלקס פלאס האט געזען אז ר' יודל קומט ארויף און ער האט געוואוסט פארדעם. יא. און חוץ פון דעם האט ער געקענט פרעגן קשיות וואס מען קען פרעגן יודל אויפן פאדקעסט. דו ווייסט ווער האט מיך געשיקט א סקרין שאט אז איך גיי זיין דא? ווער? שי וויינבערגער. אה וואו. א רגע, זיי דער וואס צאלט ניין ניינטי ניין א חודש פאר לעיטעסט טאלקס פלאס קען פרעגן קשיות און מען לייגט עס ארויף אויף די אינטערוויו וואס איך וואס אונז מיר פרעגן דא? אה וואו. לוינט זיך צו צאלן ניין ניינטי ניין פאר לעיטעסט טאלקס פלאס? און נישט נאר דעם, נאר אונז האבן באנוס קאנטענט, סתם אזוי ווידיאוס, אינטערוויוס אין ענגליש, אנדערע מיני זאכן וואס אונז גיימער אויכעט, זאכן וואס מ'האט אויסגעשניטן פון די שאו, און אונז ווילן מאכן נאך אסאך אזעלכע מיני אינטערעסאנטע זאכן וואס אונז לייגן נישט ארויף אויף אונזער רעגולער יוטוב טשענעל, גייען די לעיטעסט טאלקס פלאס מעמבערס באקומען, באט דאס איז נאר א באנוס, דו צאל ווייל דו ווילסט סופארטן אונזער קאנטענט, און אונז גיימער טרייען צוצושטעלן. חברה, ס'לוינט זיך. ניין ניינטי ניין. לעיטעסט טאלקס פלאס. ווער דו א לעיטעסט טאלקס פלאס מעמבער. מיין קוועשן וואס איך האב געהאט וואס איך האב אפגעשריבן פארן ברעיק איז געווען, ווער האט דיר געזאגט אז דו ביסט דער מענטש וואס מען גייט קומען צו דיר און מען גייט דיך פרעגן וויאזוי צו טון און וויאזוי זיך צו בויען? מאן יימר. איי לאוו דעט קוועשן, ביקאוז דעט קוועשן האבן מיך די נענטסטע מענטשן געפרעגט ווען כ'האב געוואלט אנפאנגען ארויסצוגיין, און איי עסקד מייסעלף דעט קוועשן. עז איי סעד ביפאר, איך בין א אינטראווערט, דזשאסט טו הענג מיי נעים אן די סטריט אר טעל פיפל וואט איי דו וואס די הארדעסט טינג. באט, וויסנדיג ווי איך קען העלפן מענטשן, האב איך מיך מתגבר געווען איבער די שוועריקייט און דיסיידעד, יו נאו וואט, לאמיך ארויסגיין, לאמיך אנפאנגען צו זאגן, לאמיך אנפאנגען צו טון, און לעטס סי. איי בעליווד אז ס'איז דא א ריזיגע פארלאנג פאר דעם. ס'איז דא א ריזיגע פארלאנג דזשאסט לייק איי ניד א טרעינינג טו ביקאם בעטער און גאו פרום גוד טו גרעיט, איז דא אסאך מענטשן אזוי, און איך האלט אז יעדע איינער קען. ווערי אינטערעסטינגלי, איך בין אריינגעגאנגען צו סקווערע רבי'ן נאך ראש השנה אמאל, גלייך אנפאנג פאר איך האב ארויסגעגעבן די קורס, און איך פרעג, איך בין מסביר וואס איך טוה, פרעגט ער גייסט זיין טערעפיסט? נישט טערעפי נאר עס איז, איך טריי מסביר צו זיין די חילוק, פרעגט ער האסט אפשר א עד וואס איך קען זעהן? איך האב געהאט אין טאש א קליינע קארטל, איך האב מיך געפרייט, מיין ערשטע עד, איך נעם ארויס באטראכט עס, זאגט ער דאס דארף דאך יעדער איינער, דאס דארף דאך יעדער מענטש, מענטשן ווי מיר דארפן דאס האבן. סמיכה. מענטשן וואס זענען אין לידערשיפ פאזישאן, דעי לוק עט איט ענד סעי רייט אוועי, אה, דיס איז וואטס נידעד, דיס איז פילינג אין די געפ, סאו גאו אהעד, הייב אן צו זאגן, לאמיר זען וואס ווערט פון דעם. איך געדענק דען, ביי דען האב איך געטראכט, איך בין גרייט צו שוויצן אפאר יאר, באט רייט אוועי וואס סוקסעספול. ערשטע קלאס האב איך געפרעגט וויאזוי האב איך, ערשטע קלאס צוזאמען אפאר חברים. נישט וואס צו קומען פאר 52 דאלער לאמיר עפעס. אבער פארוואס דיך? נאכאמאל איך גיי צוריק פארוואס דיך? פארוואס מיך? יא. איינע פון די זאכן וואס מען טרעינט, א מענטש דארף אנערקענען וואס ער קען, דורכברעכן די שוועריקייטן אנצוקומען דערצו, און וואן אוו די קוועשאנס אר, פארוואס עפעס? ווער זאגט אז דו קענסט? וואט סטאפס פיפל די מאסט איז די פיער אוו רידזשעקשאן. מענטשן וועלן זאגן, בע ווער מיינסטו דו ביסט? דעיל רידזשעקט יו. באט איף יו, איף, איי טעל פיפל דיס, איף יו טעיק אוט פיער אוו רידזשעקשאן, האו וואלד יור לייף לוק לייק? זאג עס אין אידיש ווייל איך וואס וואלסטו היינט געטון אויב וואלסטו נישט מורא געהאט וואס מענטשן וועלן דיך אוועקמאכן, וועלן דיך רידזשעקטן? איך געדענק איך האב גערעדט אמאל פון fear of rejection פאר אפאר הונדערט שדכנים. יא. ס'איז געווען א ארגאניזעישן, איך לאך צו מיר בקרוב. נו. און איך האב געפרעגט פון די שדכנים, וועלכע שידוך וואלסטו אנגעטראגן היינט ווען דו האסט נישט מורא געהאט עס אפזאגן? און איי טשעלענדזש יו, נעם די שידוך וואס האסט די מערסטע מורא דיך אנטראגן און טראג עס אן. און יו נאו וואט? זאג איך ווארט וועסט מיר זאגן ניין. איין מענטש האט מורא. זאגן יא, ווארט זאגן ניין. יענע וואך האט זיך געשלאסן שידוכים פון דרייסיג יעריגע. וואו! שידוכים האט זיך נישט קיין עצה געגעבן. יו נאו וואט? איך רוף צו הערן די ניין. איך האב נישט מורא פון די ניין. סאו דאס האט דיך, נאכאמאל, סאו דאס האט דיך געמאכט דיך? דיסיידן נאט טו בי עפרעיד וואס מענטשן גייען זאגן. איף יו רידזשעקט מי, יו דאנט העוו טו, ס'איז א וועלט פון אפאר ביליאן מענטשן. עס איז שווער, און מען האט דאך פריער גערעדט, דער רבי זאגט דאך, זיי אזוי ווי יענער, ביסט נישט אזוי ווי יענער, די גאנצע, מען לעבט דאך א גאנצע צייט און דו ביסט נישט גוט, דו ביסט נישט, און רידזשעקשן, און. סאו, טו ענסער חיל'ס קוועשן, וויאזוי ווייסט א מענטש וואס ער איז גוט? די ענסער איז יעדער ווייסט וואס ער איז גוט אויב ער גרייט אוועקצונעמען די פילטערס דעט הי העז, די בלאקעדזשעס און די פילטערס. לעטס סעי למשל מענטשן פרעגן מיר וואס זאל איך טון פאר פרנסה? איך האב נישט קיין אהנונג וואס צו טון. פרעג איך ווילסט ארבעטן אין א פיש סטאר? ניין דאס נישט. אה אביסל אהנונג האסטו שוין יא. דו ווייסט וואס נישט האסטו שוין יא. ער ווייסט שוין. וועלכע טייפ אוו ליין? איי דאנט נאו. ניין דאס מיינט אז די נאז ארבעט. די עוורידזש סוקסעספול מענטש, די עוורידזש נארמאלע מענטש קען טוהן עניטינג וואס ער וויל, יו פוט יור מיינד טו איט, באט ס'איז נישט כדאי זאלסט טוהן עניטינג, ס'איז כדאי יו שוד פלעי טו יור סטרענגטס, דו ווייסט דיינע שטארקייטן, אין דעם פידל פידלסטו, דו קענסט עפעס גוט טוהן, שארף דיך אויס, קען עס בעסער, סאו די בלאקעדזשעס דעט פיפל העוו, למשל גיין אין ארבעט, אין וועלכע ביזנעס, וועלכע ליין צו עפענען, איז דעי לוק עט די טרי מאטיוועיטערס, די טרי מאסט קאמאן מאטיוועיטער, וואס פארוואס קוויט א מענטש א דזשאב למשל, די מאסט די מאסט קאמאן סטאטיסטיקל ריזען פארוואס מענטשן קוויטן איז ביקאוז זיי דאנט פיל פולפילד. וואס טו איך דא? דו געסט א מענטש וואס האט א געוואלדיגע כוחות און געסט אים צו וואשן די פלאר. ווי לאנג קען איך עס טון? דערס א פעימאס סטארי איז איינער געגאנגען אין קאלעדזש צו זיין א פיינענשעל פיינענשעל פערסאן. באטאם ליין איז ער האט באקומען א דזשאב אן וואל סטריט, דעסק, פענסי אפיס, קארנער ווינדאוס, ווארט, מענטשן וואס אינוועסטן זיי לייגן אריין זייער געלט דא אין דעם פאנד, דעיל קאל, געב דיך אפ מיט זיי. ער זיצט, ער זיצט, ער זיצט, ער ליינט, ער טראכט, פיינעלי רופט שוין איינער אן דריי נאכמיטאג די ערשטע פאון קאל ער געט, ער כאפט אן דעם פאון מיט אזא געשמאק, פיינעלי! איך גיי ניצן מיינע כוחות! אן אלטע פרוי פון פלארידע, האו איז די וועדער אין ניו יארק? וואו. דען הי גאוס האום און ער זאגט פאר זיינע חברים איך וויל ענק זאגן איי סטראק גאלד, איך דארף נישט ארבעטן, איך זיץ דא איך חלום א גאנצן טאג, איי פלעי מיי טיים אוועי ענד איי געט פעיד וואן ענד א האלף מיליאן דאלערס א יער, און מיינע נומבערס גייען נאר ארויף גיין, באט עפטער סיקס מאנטס הי וואזנט דעיר ענימאר, איך קען נישט שימלען, ווי קען א מענטש שימלען? איף יו העוו יור כוחות צו זיין א גוטע אנאליסט, דו וועסט עס נוצן, דו וועסט נישט זיצן און טון גארנישט דערמיט, סאו פאר א ווייל קען זיך יעדער אמאל דמיונ'ען, יו נאו וואט, הלוואי קען איך גארנישט טון, באט טריי דעט פאר פיו וויקס און איטס די סעדעסט טינג טו דו. שלמה המלך זאגט המתיקה שנת העובד, יעדער וויל שלאפן, דער וואס ארבעט און ער כאפט אמאל א דעי אףף, דעט גיי לאווס איט, דער וואס האט נישט צוטון מיטן טאג און זיצט די גאנצן טאג אויפן ביטש, דער גיי גאוס אוט אוו היז מיינד. באט אסאך מאל קען זיין די פארקערטע, אסאך מאל איז דא איינער וואס איז די פיינענשעל אדווייזער פאר יענעם, ער האט עס זייער שטארק ליב, און נאכדעם דעסיידט ער איך גיי עפענען א ביזנעס פון פיינענס, יא, קומסטו אן, זעסט, אה, איך דארף דינגען א אפיס, איך דארף טון דאס און דאס, איך דארף אנהייבן סעילסן, איך דארף, אסאך מאל גייסטו אריין אין א נייע פלאץ ביקאוז דו מיינסט אז די די זאך איז וואס דו קענסט, צום סוף טרעפסטו דו קענסט נישט זיין קיין אונער פון א ביזנעס. וואט יור סעיאינג איז אז איינער וואס איז א גוטער דאקטאר מיינט נישט ער קען עפענען א קליניק. א קליניק. מיין איינער וואס איז א גוטער לויער מיינט נישט ער קען זיין ראנען א לויער'ס אפיס. קארעקט. איינער וואס איז א גוטע באקט גוט קען נישט עפענען קיין בעקערי. קאוז ראנינג א קאמפאני ענד ביאינג אן עקספערט אין סאמטינג איז נאט די סעים טינג. און יענער ענדזשויט עס אפילו נישט, ווייל ער האט נאר ענדזשויט די פיינענס, און דא קומט ער און ער ראנט א ביזנעס. דעטס רייט. סאו. בדרך כלל איז די אפעסיט, רוב מענטשן האבן נישט ליב די פיינענשעל אספעקט, אבער ער עפנט די ביזנעס ווייל ער איז געווען גוט אין די זאך, און יעצט, אבער ער רעכנט נישט אריין, דו דארפסט פירן בוקס, דארפסט מאכן זיכער מענטשן צאלן, דארפסט נעגאושיעטן, די אלע זאכן וואס ער האט נישט, די סקילס וואס ער האט נישט, איינע פון די זאכן וואס אונז לערנען אין אונזער ביזנעס קורס, אונז האבן נאך א קורס, איז טאקע נעגאושיעישן און דיס טייפס אוו טינגס. וואס איז די חילוק צווישן וואס דו טוסט און א מענטש קען אריינגיין צו א בוק סטאר און קויפן א בוק און ליינען די גאנצע זאך וויאזוי מ'בויט זיך? סאו טודעיס דעי ענד עידזש איז קאלד די אינפארמעישן עידזש. ס'איז אזויפיל אינפארמעישן, נאך קיינמאל קיינמאל נישט געווען אזויפיל אינפארמעישן, סיי אין ביזנעס, דו ווילסט זיין ווילסט זיין א דאקטער, קענסט ליינען אלעס, ווילסט זיין א ריעל עסטעיט, אלע בוקס, אינפארמעישן, קליפס, קורסעס, אלעס אויף צו הערן און צו לערנען. די באטאם ליין איז, יו דאנט פיינד מאר סוקסעספול פיפל דזשאסט ביקאוז דעי רעד סאמטינג אר דעי ליסטענד טו סאמטינג. איווען איף איט רעזאנעיטס וויט דעם, מאוסט טינגס וואס א מענטש הערט אדער ליינט פארגעסט ער שפעטער, ביקאוז דערס סטיל א דיסקאנעקט וואס איך פארשטיי וואס איך קען טוען למעשה. יור אפ אגעינסט יורסעלף, יו העוו א נעיטשער, יו העוו א העביט, איך בין נישט דער מענטש. איך ליין א גרויסן בוק פון 500 בלעטער. לאמיר פרעגן, אז דו ליינסט א בוק פון 500 פעידזשעס וויאזוי צו זיין א פיילעט, ביסטו א פיילעט? ניין. וויי נאט? וואט אר יו מיסינג? אלל אינפארמעישן פונקטליך האו איט ווארקס יו נאו. איך ליין א בוק וויאזוי מ'דרייווט א בייק, און איך האב געליינט אלע פ, איך קען מיר נעמען א בחינה, איך קען מיך פארהערן אויסעווייניג, איי סטיל דאנט נאו איט, איי דאנט האוו די עקספיריענס, איך האב נישט געהאט די טרעינינג ווילס, דו מוזט צוקומען איינער זאל זיך זיצן אין די זייט,. דיך אנפאנגען אויסצולערנען, ענד דען עט וואן פוינט זאגסטו, העוו א גוד דעי, איך ווייס שוין וויאזוי צו טון. אר א סימפלע משל, ווען מענטשן קויפן זיך א טרעדמיל אינדערהיים, וואט העפענס טו יו טו איט געווענטליך? יא. ביסיידס א הענגינג קלאזעט, גארנישט. יא. רייט? איך קוק עס אן א טראפעלע אנדערש, איך קוק עס אן ווען א מענטש ליינט א בוק, אדער ער קוקט נאלעדזש, יא, וואסערע קורס ער נעמט נאר, ווען ס'איז נישט קיין וואן אן וואן דאס, ער קען נישט אריינפרעגן זיין קשיא וואס ער האט ווען ווען ער ליינט דעם דאס, ער האט עפעס א זאך וואס. כ'וועל זאגן וואס נאך נאך א זאך, מענטשן מאכן א מיסטעיק צווישן קויפן א בוק און ליינען די ערשטע פעידזש און די לעצטע פעידזש, כ'האב געליינט די בוק. יא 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 יא, סקימינג. עפעס א געוויסע בוק, היינט רעקאמענד איך נישט קיין בוקס פאר טאקע פאר דעם, יעדער דארף זיך קאנעקטן צו וואס ער קאנעקט צו. כ'געדענק כ'האב געהאט עפעס א געוויסע בוק וואס כ'האב געזאגט פאר מענטשן ליין עס, און מענטשן האבן געזאגט ווי זאל איך עס קויפן, דא האסטו, כ'בארג דיך מיינס, ענדיגסט עס געב עס מיר צוריק. קיינמאל נישט ריטורנד. האב איך געקויפט אפאר שטיק פון צען שטיק, איך מאך א גמ"ח, איך בארג, זאג פאר אלע מענטשן, ענדיגסט עס געב עס צוריק. קען יו געס, גערשי, האו מעני בוקס דו איי העוו? זיראו. זיראו. קיינמאל נישט געענדיגט. ליינט אביסל, ס'איז נישט קיין געדולד. ס'איז א מורא'דיגע זאך. ס'איז א מורא'דיגע נקודה וואס דו זאגסט יעצט. וואו. אן א שיעור מענטשן דאונלאודן קאורסעס און זאכן. ווידיאוס. לעטס פוט איט דיס וועי. צו צולייגן וואס דו זאגסט יעצט, אז דער וואס לערנט א בוק און לערנט זיך יא פון דעם, ער איז שוין געווען ביי דיין קורס. קארעקט. איי אלוועיס ענקארעדזש פיפל. ביקאם א לייף לאנג לערנער. זיצט אין קאר הער עפעס, א פאדקעסט אדער א ווי הייסט עס נאר א בוק. ליין, לערן, ריק דיך. ביקאוז איף יור די טייפ אוו פערסאן וואס ווייסט וויאזוי מ'ריקט זיך, טוה אין דעם וויפיל מער דו קענסט. וואס פילסטו, ס'קען זיין אז דו האסט געוואלט פרעגן די זעלבע קוועשאן, וואס פילסטו איז די גרעסטע פראבלעם אין די היימישע קאמיוניטי? ווערי גוד קוועשאן. נישט אז איך פיל מיך ספאוקסמען פאר די היימישע קאמיוניטי, כ'האב נישט אזוי שטארק ליב מענטשן זאגן איך בין דער, דער געדאנק אבער פון מיין דיעל מיט טויזענטער מענטשן, זעה איך עפעס וואס ס'סאונדט ווי א גוטע זאך, אבער למעשה איז עס נישט אזא גוטע זאך, גאר גאר די שווערסטע זאך. דיס איז נייסנעס, פיפל אר ווערי נייס טו איטש אדער, באט דעי מיקס איט אפ וויט בינג ריעל, סאו דעי בינג ווערי נייס און טרינקען ווייטאג איינער פונעם צווייטן, און נאכדעם צוקריגט מען זיך, און נאכדעם איז מען אנגעווייטאגט, נאכדעם וויל מען נישט דיעלן איינער מיטן צווייטן. פריער האט מען גערעדט וועגן וועגן פאר פעלקער, איף יו בינג נייס טו יור ווייף, דו זאגסט נישט גארנישט וואס האט מיך עפעס ביי, דו שלינגסט, איים בינג נייס, איים נאט סעינג עניטינג, כ'נישט מאכן א מצב, אזוי ווי ס'איז דא א גלאז צווישן אונז צוויי, ס'איז דורכזיכטיג קען מען רעדן, ס'דא יעצט איז דא איין דאט דערויף. מארגן איז דא נאך א דאט, נאך א דאט, עפטער א ווייל קען מען שוין נישט דורכזעהן דא, ענד יו דאנט איווען נאו וואט העפענד, סאו אונז סווינגען, איף יו לוק קלאוסלי טו פיפל, ביטווין ביאינג ווערי נייס, ענד דען ביאינג ווערי אגרעסיוו, איטס ווערי הארד טו פיינד די מידל וועי וועגן דעם אליינס, ביקאוז אונז זעמיר אויפגעוואקסן און ס'איז אמת אזוי, אידן זענען רחמנים, ביישנים גומלי חסדים, ווי לייק טו העלפ, אונז וויל מיר זיין גוט איינער צום צווייטן, באט גוט מיינט אז איך בין גוט צו מיר אויכעט, נישט נאר צו דיר. איף איים אנלי גוד טו יו, ענד איים סמיילינג טו יו, און אינעווייניג בלוטיגט, ענד יו עסק מי טו בארא יו טען טאוזענט דאלערס ענד איי דאנט העוו איט, אבער איך מוז מיך צושטעלן צו דיר, געס וואס געשעהט צו מיר? און איך בין איך בין גוט מיט יעדן איינעם, אבער די ווייב און קינדער זענען נאכגעלאזט, און זיי רעגן זיך, בין איך ווער איך צוריסן. סאו פיפל גאו פראם ביאינג ווערי נייס, איך קען כאפן א היטש מיט דיר חילו? שור נאו פראבלעם, אלל אוו א סאדען טראגט ער אפ, איך דערהער אים נישט. וואס איז דאס? אה, איך בין שוין געווען פול, אה, איך האב נישט באמערקט, און ליי, און אדער ווערט מען אוטרייט אגרעסיוו טאוערדס איטש אדער ווייל א מענטש קען, א נארמאלע וויפיל ער קען שלינגען פאר ער פלאצט. סאו דער'ס א לאט אוו אגרעשאן וואס מ'קען טרעפן אין קהילות און צווישן מענטשן, טרעמענדעס פאוערפול אגרעשאן, אלל קאמינג פראם די סעים פלעיס, די נייסעסט פיפל דעט איי נאו, די קיינדעסט פיפל, סאמטיימס אר די מאסט אגרעסיוו פיפל. סאו דו זאגסט אין אנדערע ווערטער אז דו דארפסט זיין אויף די מדריגה כדי. איף יו וואנט העלפ סאמאן. יא, טאמער נישט גייט דיך עס סתם אויפעסן ווייל דו ביסט נישט געמאכט צו זיין דער מין מענטש. ריכטיג, און וואס שפילט ביי אונז די מערסטע, מאסט היימישע אידן האבן דאס, איז גילט. כ'האב יוצא געווען, כ'האב נישט יוצא געווען, כ'האב פארגעסן אז די משנה זאגט אלו דברים שאין להם שיעור, כ'האב יא געטון, איינער קומט נאך געלט, איך דארף אים געבן, כ'מעג אים איגנארן, כ'מעג אים געבן א קוואדער, א דאלער, א הונדערטער, אפשר אים וויל איך געבן א הונדערטער, אים וויל איך געבן א דאלער, כ'האב עס רעכט צו טון? און טאמער יענער האלט זיך נאך פאר, אקעי, יעצט האב איך נישט געווען, סאו, איך קוק נישט אויף קיינעם נישט מער. כ'האב איך אמאל גערעדט פאר א קאמפאני, און ער האט געזאגט, איך נעם נישט מיט קיינעם מיט א רייד, זאג איך פארוואס נישט? ווייל איך קען נישט זאגן פאר איינעם ניין. ווער ס'איז א פראבלעם צו זאגן ניין, און דארפסט מאכן אן אגרעסיוו פאליסי, איך בארג נישט קיין געלט פאר מענטשן ווייל איינער האט מיר בא'גנב'עט, מיט די גנב מוזטו נישט בארגן, און אויף א ארבעט מעגסטו יא בארגן. מיין ווייב האט אמאל געקויפט א קאוט, 800 דאלער, דא אין בארא פארק, 800 דאלער קאוט, יענע טאג זי דיסיידט זי וויל א אנדערע קאלער. סטאר פאליסי, נאו ריטורנס. איים טינקינג טו מייסעלף, לוק, איי נאו איף סאמאן לוקס קרעזי, איים מיסינג פארט אוו די סטארי. סאם אר קרעזי, באט אויב ער איז א סוקסעספול ביזנעסמאן איז ער נאט קרעזי. וואטס די פאליסי? דו ווייסט דאך אליינס אז קאסטומער סערוויס דאזענט מעיק סענס איף יו דו דעט טו א פערסאן. סאו איך האב ליב צו דאונלאודן מענטשן, איך וויל עכט פארשטיין, איך בין אין די ליין. ביסיידס, ווילסט נישט שיקן די קאוד א כפרה, איך וויל פארשטיין. סאו איים גאוינג אינטו די סטאר, און איך זאג איך הייס יודל מעלבער, אה להשיג? יא. מיין ווייב האט געקויפט א קאוד, וואו ער ווערט אזוי אנגעצויגן, זאג איך ניין ניין איך בין נישט געקומען צו געבן, יו דו יו, איים נאט טשעינדזשינג יו, איי ריעלי וואנט טו אנדערסטענד, יו אר א סוקסעספול פערסאן. זאג מיר וואס איז פשט. האו דאז איט מעיק סענס טו יו טו גיוו דיס קאסטומער סערוויס? יו נאו, איך זאג אים, געדענקסט, א שטיק צייט צוריק געווען איינער פון מיינע גרעדזשועטס געלאונטשט א עד דא אין בארא פארק, דזשעף בעזאס דאזענט ליוו העיר. סאו מ'זאל קויפן לאקעל, נישט קויפן פון עמעזאן. וויי דאזענט דזשעף בעזאס ליוו אין יור סטאר? טעיק א פעידזש אוט אוו היז בוק! הי איז אלל אבאוט קאסטומער סערוויס. פארגעט אבאוט ער איז נישט שיין צו די וואס פארקויפן דארטן אן די פלעטפארם, באט עט ליעסט די קאסטומערס, דעטס די האול קאנצעפט. ס'איז געווען מענטשן פאר אים וואס האבן פארקויפט, נאר דו קוקסט זיי נישט אן. וויי קענט יו דזשאסט טעיק, וויי קענט יו סיט דזשעף בעזאס, טעיק א סיעט אושפיזין, זעץ אים אוועק דארט, לערן דיך אויס פון אים. וואס האט ער געענטפערט? סאו הי לוקס עט מי, הי לוקס מי אפ ענד דאון טו סי אויב איך מיין סתם אים ארומצוחישן, לייק א לאט אוו פיפל דו דעט ביקאוז דעי קענט בי אפפראנט. ס'איז א נעטשרעל זאך פון אונז. אדער, נאו, ביקאוז יו טרייענג טו בי נייס, סאו חישט מען. אה אה אה, ביט ביהיינד די בוש. אדער ניין, איך וויל סתם וויסן. ער זעט דאך איך מיין עס ערנסט, זאגט ער איך וועל דיר זאגן וואס. רבי אידל, די ערשטע זאך וואס דו מוזט אויסלערנען מענטשן זאלן אויפהערן זיין גנבים. זאג איך, ווער בא'גנב'עט דיך? דו ווייסט וויפיל עס מאכט זיך וויפיל מאל ס'געשעהט אז פרויען קומען קויפן זיך א קאוט, טראגן עס ביי א חתונה, קומען צוריק נעקסטן טאג, איך וויל טשעינדזשן אדער איך וויל צוריק געבן. אקעי, לאמיר דיר פרעגן א יעצט פארשטיי איך שוין אביסל, איך ווייס שוין וואס דער מענטש וויל. ער איז אדורכגעגאנגען עפעס. עפעס שטימט שוין. לעט מי עסק יו א קוועשטען. ווען די פרוי קומט צוריק מיט די קאוט, דו באמערקסט אז ס'איז א געטראגענע קאוט? אף קאורס, דאס איז דאך מיין ביזנעס, איך זעה גלייך דאס איז, זאג איך דעם האלד אן, דו זאג פאר יענע פרוי, איך נעם עס נישט צוריק, האסט עס געטראגן, ווי מעג מען אזוי רעדן צו מענטשן? אזוי זאגט ער? האלד אן סעקאנד, דו ביסט אגרעסיוו טאווארדס די גאנצע שטאט וואס קומט אריין מיט די ביזנעס, ווייל דו קענסט נישט זיין אפפראנט מיט איינער וואס בא'גנב'עט דיך, האו אבאוט דו הערסט אויף צו פייניגן יעדן איינעם, און יו פאוקעס אן יור פיו טראבל מעיקערס, און דיעל וויט דעם, טו דעם יו סטעי סטאק. ס'איז דא איינער ער ארבעט אין טויס פאר יו, איי דאנט נאו איף איי שוד סעי נעימס, באט ער ארבעט אין טויס פאר יו. געב אים א פלאג, ער איז געווען דא אויפן פאדקעסט צוזאמען מיט אים. פון מאנסי? פון בארא פארק? ס'איז צוויי אנדערע. חיים חיים איצקאוויטש. ער איז פון בארא פארק. ער איז געווען ביי מיר. יאסי. ענד הי טעלס מי. גאלאווע גיי יאסי. יא. אוי יא. יאסי. איי וואס אין די קאנטרי וויט הים פאר איי געס טווענטי פייוו יערס אגאו, וואס ער האט געאונט די קאנטרי, האט אליינס געגראבען די ערד, געקלינט די סוערס, געמאכט זיכער אז אלעס איז יאסי. דעט איז יאסי. מענטשן קומען אריין צו אים אין סטאר מען וויל טרעפן חיים איצקאוויטש, וואס גייסטו זען? זען שלעפן באקסעס, דעטס איט וואס גייסט מיר זען. און ווען א בעל הבית טוט דאס, ווייזט ער פאר אלע ארבעטער, די באק סטאפס העיר. איף איי וואנט סאמטינג דאן, איטס גאטע בי דאן. על כל פנים. וואס איז געשען אין טויס פאר יו? סאו זאגט ער מיר דער ארבעטער, ס'קומט נעכטן א פרוי, ברענגט צוריק א טוי וואס מען מאכט שוין נישט דריי יאר, כ'האב עס נעכטן געקויפט, ס'ארבעט נישט. וואס טו איך? אפשר זאל מען מאכן א פאליסי נאו ריטורנס? זאג איך חלילה וחס! זאג פאר די פרוי, איים סארי, איך מיין איר מאכט א טעות, אונז דאס פארקויפן מיר שוין נישט פיר יאר, סאו ווי דאנט טעיק איט בעק. בי סטראנג ענאף טו דיעל, קענסט זאגן די שענסטע וועג ווי דו קענסט, באט בי סטראנג און שטרענג קעגן דעם מענטש, און לאז יעדן איינעם וואס האט געקויפט א זאך און ס'ארבעט נישט, טו ברינג איט בעק, מאטש בעטער קאסטומער סערוויס. ביקאוז זי ווייסט אויכעט פונקטליך וואס זי האט געטון. זי ווייסט פונקטליך וואס זי טוט, און דו ווייסט אויכעט, סאו וואט דו ווי העוו טו ביט אראונד די בוש? שי'ס פלעיאינג וויט יור וויק פוינטס. קארעקט. און ער פילט, און אסאך מענטשן פילן, גילטי. כ'גיי פארהאלטן דעם מענטש, שטעלן אים אויפן פלאץ. באט ווען דער מענטש טוט עפעס נישט ריכטיג דארף מען קענען פארהאלטן. מיט אים טון א טובה. מיט אים טון א טובה. מען טוט אים א חסד צו זיין אנעסט מיט אים. סאו, סאו יו פיינד אידער פיפל לאזן זיך אסאך אויסנוצן, אר דעי ביקאם ווערי אגרעסיוו, סאו מ'האט גערעדט פון דעם פריער. דרך הממוצע. די דרך הממוצע איז די הארדעסט טינג טו דו, רייט? יעדער טראכט פון ווי ער שטייט, ווי קרום ער שטייט דארטן איז די מעין וועי, רייט? באט די דרך הממוצע, די איידיע איז, יו וואנט בי עיבל טו דיעל וויט פיפל אקארדינג טו וואס גייט פאר, און איך מוז נישט זיין שענער ווי איך בין, איך מוז נישט, איך מעג האבן חסרונות, איך מוז נישט זיין די בעסטע מענטש אין דער וועלט, איך מעג האבן, איך מעג האבן שטארקייט. איך האב אמאל אריינגעוואקט דא אין אין בית אסתר, איז געווען א מסיבה של מצוה, א בדחן געשטאנען ביי די מייק, אזוי ווי איך וואק אריין, ווייל ער זוכט זיך וואס צו זאגן, זאגט אה! רב להשיג איז דא, אפשר קען איך מאכן א דזשאוק פון להשיג? נאו, איי דאנט טינק, איי דאנט נאו אבאוט יו, באט איי דאנט, איי דאנט לייק איט ווען איך וואק אריין ביי די טיר, האסט מיך יעצט געפיקט, יעדער מוז זיך אויסדרייען קוקן אויף מיר יעצט, ענד איי טאלד יו ביפאר, איים אן אינטראווערט, סאו דעטס דעפענעטלי נאט, מעיבי חיל וואלד ענדזשוי איט. איך בין אריינגעקומען צו א שמחה, איך זאג באמת, איך בין אריינגעקומען צו א שמחה, מ'האט געהאלטן פאר די דעזערט, און די בעל שמחה, אה! חילו איז דא! אפאר ווערטער. וואט עם איי דואינג? כ'האב א וואק צו צו די מייק, כ'האב אנגענומען א באטל גרעיפ דזשוס. כ'גיס אריין א בעכער רבותי מיר וועלן בענטשן. אז יעדער האט אפאר ווערטער. פערטיג. איך האב געפילט דעמאלטס באמת אראפגעקלאפט ביז אונטן. וואס שפילסטו מיך מיט מיינע געפילן? איך ווייס עקזעקטלי פון וואס דו האסט גערעדט יעצט. וואו, סאו לאמיר הערן וואס איז געשען, דערווייל איך וויל הערן וואס איז געשען, וואס האסטו געטון? זאג איך, רוף איך, טראכט צו מיר אזוי פאר א סעקאנד, א ספליט סעקאנד, שוד איי סעי וואט מאסט מאסט פיפל וואלד האוו סעד, שור נאו פראבלעם, ענד דעי וואלד בי סאו אינסאלטעד, וואלט זיי נישט געפאסט, יא איי קען טעיק איט, ענד א ליטל הינט, ווען א פערסאן סעיס איי קען טעיק איט, סטעי אוועי, דעי קענט. יא. רייט? סאו, אר, כ'ווייס נישט, איך האב געזאגט ניין. פון א קול ועדה? האסט מיר געפרעגט, איך האב דיר געענטפערט ניין. ס'איז געווארן אומבאקוועם, באט היערס די טינג, ער קומט צו צו מיר נאכדעם זאגט מיר, כ'האב געמיינט האסט מער קאנפידענס, זאג איך, איי דאנט העוו, איי העוו ענאף קאנפידענס טו טעל יו איי דאנט לייק איט. איי דאנט העוו טו בי א בעטער פערסאן אר סטראנגער פערסאן ביקאוז יו וואנט מי טו בי. ווייל ער האט דיך אריינגעלייגט אין די סיטשועישן. יא, נא נא, מייט, קוד בי, איטס טרו דעט איים מאר סענסעטיוו דען אדערס, קען זיין, קען זיין דאס איז א נארמאל טינג טו דו, ענד איי דאנט לייק איט. מ'דארף קענען זאגן ניין פאר די ווייב וואס וויל קויפן עפעס וואס איז נישט אין דיין בודזשעט, מ'דארף קענען זאגן ניין פאר א קינד וואס וויל קויפן א באט דו ווערסט דעמאלטס אויס נייס אז דו זאגסט פאר דיין ווייב ניין. ענד יו שוד בי עיבל טו בי אויס נייס, וויי אר יו מיסטער נייס גיי, סטיוו דזשאבס האט געזאגט, איף יו וואנט טו בי נייס, סעל אייז קריעם. סאמטינג לייק דעט, סאמטינג לייק דעט איז די קוואוט. ביסט אין די ביזנעס פון סעלינג אייז, אז דו ביסט א בעל הבית אין א ביזנעס, אר א מענעדזשער, אר א טאטע אינדערהיים, יור דזשאב איז טו בי, טו טעל פיפל נאו. כ'האב געהערט עפעס א פאני, א פאני זאך אויף דעם, ער זאגט מיר, וויי דו בעד טינגס העפען טו גוד פיפל? יו נאו וויי? וויי דיד דעי ביקעים גוד? רייט. סאו אויב די גאנצע מעזשער איז איך דארף אויסקוקן גוט, איך דארף אויסקוקן נייס, האט ער מורא, דער וועט מיך אנקוקן נישט נישט די נייס גיי. פארוואס האסטו געקויפט א העט מיסטער נייס גיי? א נייס איז א איז א מעסק. א מעסק א סמיילינג מעסק. און איף איט דאזענט ווארק פאר יו, יו בי א קיינד פערסאן, א גוטער מענטש. און אונז האמיר ביישנים רחמנים גומלי חסדים, גוד. בי א ריעל קיינד פערסאן, א גוטער מענטש, זיי נישט קיין שיינע איד, זיי א גוטער איד. אויב גוט איז יעצט צו זאגן ניין, אויב גוט איז יעצט צו שיקן דיין קינד אין חדר אפילו ער וויינט, איז לאז אים נישט בלייבן אינדערהיים. אויב איז גוט צו יעצט צו זאגן יא, אפילו איז דיר שווער, זאג יא. איט אלל דיפענדס וואס איז גוט. די מעזשער זאל נישט זיין וואס זעט אויס גוט, וואס איז עכט גוט, וואס איז גוט פאר מיר, אויב גוט הייבט זיך עס אן ביי מיר, חייך קודמין, ס'איז גוט פאר מיר, און איף איי וואנט, אויב איך וויל דיר יעצט געבן טויזענט דאלער צדקה, דען איטס גוד פאר מי ענד פאר יו, דען דעטס קאלד נייס, באט סאם פיפל וואלד סעי, יור א סעלפיש גיי, האסט מיך נישט געוואלט מיטנעמען אויפן וועג אהיים, האסט מיך נישט געוואלט בארגן דיין קאר, האסט מיך נישט געוואלט וואטעווער יו דידנט וואנט טו דו וואט איי וואנטעד יו טו דו. לעט מי עסק יו א קוועשן, איז סעלפיש דעט בעד? איז סעלפיש א נעגעטיוו ווארד? ס'איז דא א פאל וואס סעלפיש איז בעד, יו נאו ווען? זה נהנה וזה לא חסר, איף יו נאט לוזינג, איף יו פיניש דרינקינג יור באטעל וואטער, און איך פרעג קען איך עס נעמען? ניין, ס'איז מיינס. דו ביסט א שלעכטער, דעטס קאלד סעלפיש. באט איף איי ניד איט סטיל, נאו, דעטס נאט סעלפיש, דעט סעלפיש איז העלטי סעלפישנעס, איי שוד לוק אוט פאר מייסעלף, שי סעיס שור שור נאו פראבלעם איי דאנט ניד, נעם זיין דארשטעריג, פארשטיי דיך נישט. סאו יו קענט בי אנעסט וויט יור סעלף ענד וויט אדערס קאוז יו העוו וואן מעזשער, איטס גאנא לוק נייס איף איי אלוועיס סעי יעס, עט די ענד אוו די דעי די סעדעסט פארט איז דאוס פיפל אלוועיס סעי יעס, דעי עקסטענד דעמסעלווס, זיי שטרענגען זיך אן, זיי געבן פאר יעדן אלעס, און זיי עקספעקטן מענטשן זיי צוריק צו געבן, ווען דעי ניד סאמטינג, איך קען דיר נישט. ער בעיביסיט אלע אלע ברידערס און שוועסטערס קינדער, איינער זאל בעיביסיטן מיין קינד? נאו וואן איז העיר. וויי נאט? קאוז יו דאנט ריעלייז סאמטינג. יעדער ווייסט אז דו קענסט נישט זאגן ניין. דאס מיינט דו האסט זיי גארנישט געגעבן. ווען ווען הייסט עס איך געב דיר עפעס? אז איך קען זאגן איך וויל דיר עס נישט געבן, איך וויל דיר עס יא געבן. איף איי קענט טעל יו נאו, איי דידנט טעל יו יעס, יו טוק איט פראם מי. האסט גענומען פון מיר. א גנב וואס ברעכט זיך איין אין א געשעפט און ער בא'גנב'עט די גאנצע סטאר, קומט נישט נעקסטן טאג זאגן מאכן א שיינע ריוויו אויפן סטאר, פיינע זאכן. היז נאט טענקפול, איך האב גענומען פון דיר. ניין דאס איז א קלוגערע גנב, ער האט נישט איינגעבראכן אין די ווינדאו, אבער דאוז אר די הארדעסט פיפל טו דיעל וויט, די מעניפולעטינג פיפל, וואס זיי מאכט דיך פילן שלעכט, און דערס א לאט אוו מעניפולעישן ביטווין פיפל, און סאם פיפל איווען עקספעקט איט. איין טאג באקום איך א לינק פון איינעם, א טשעריטי לינק, איך האב נישט געוואלט געבן פאר דעם, איך האב נישט געווען אין די מוד צו געבן פאר דעם, איי דאנט נאו וויי. דו גייסט אריין אין אזא מין זויערע, אזא זומפ, זויערע פראבלעם. איטס נאט. די זאך, איים סארי איך גיי יעצט אוועק, איך לאז אפ אידישקייט יעצט, איך גיי יעצט אריין אין אזא מין זאך וואס וואס איז אזא פראבלעם געווארן אין כלל ישראל, אז די מצוה פון צדקה איז געווארן א פערסאנעל אבדזשעקט. גילט טריפ. א גילט טריפ, יא. חילו איים העיר טו טעל יו. לאמיר הערן, איי וואנט טו העיר דיס. ניין ניין איך וויל, איים סארי, כ'האב דיך נישט געזען אויף מיין פעידזש. דאס מיינט גילט טריפ. רייט, דעטס גילט. און חילו, איים העיר טו טעל יו, דער איז א העלטי וועי אוו דואינג איט, און א נאן העלטי וועי אוו דואינג איט. א געזונטע וועג און א קראנקע וועג. אקעי, לאמיר הערן. צדיקים ילכו בם, פושעים יכשלו בם. די איידיע אוו איט. סאו לאמיך מאכן אן אנאונסמענט, יעדער איינער וואס שיקט טשעריטי לינקס אויף וואטסעפפ אדער אויף טעקסט זאל יעצט אויסהערן וואס ער האט צו זאגן. יא, עקזעקטלי. די איידיע אוו איט איז א ביוטיפול וועי, א ביוטיפול איידיע. און ס'דזשענערעיט טאקע מיליאנס. די פראבלעם איז, איף איי סענד איט טו יו, און דו עכט ווילסטו נישט געבן, און יור ענטייטעלד טו וואטעווער יו פיל, וואטעווער יו וואנט, כ'האב נישט דאס געלט, כ'האב נישט קיין פילינג צו די ארגאניזעישאן, וואטעווער איט איז. ס'איז גארנישט אנדערש ווי ער קומט צו דיר אזוי אין בית מדרש. סאם פיפל וועסטו אים געבן א קוואדער, סאם פיפל א דאלער, סאם פיפל הונדערט דאלער. אויב איך קען אים, געווענליך וואלט איך אים געגעבן מער. דיס איז דזשאסט א וועי טו קאנעקט וויט פיפל דעט יו נאו. באט אויב איך וויל נישט געבן, קען יו סעי נאו? ביקאוז איף יו קענט סעי נאו, איטס דיין פראבלעם, נישט יענער וואס האט געבעטן. אבער אסאך מאל, דער וואס בעט איז ענטייטעלד טו מעניפולעיט יו, און נישט נאר דיך בעטן נאכאמאל, בעטן מעג מען אפאר מאל בעטן, אבער דו מאכסט מיך פילן שלעכט יעצט, אדער א נארמאלער מענטש, אויב האסט מיך איינמאל געבעטן, איך האב מיך נישט וויסנדיג געמאכט פון דעם, לאז מיך אפ. אויב כ'האב דיר געענטפערט עפעס, און האסט עפעס, אדער האסט עפעס אנדערש צו אפערן, יור נאט דיפרענט דען א סעילס פערסאן, איך וויל דיר פארקויפן עיר קאנדישן, ניין איך דארף נישט, נעקסט איך וויל דיר פארקויפן עיר קאנדישן, ביסט א נארמאלער מענטש, דעטס א סעילס פערסאן, טעל מי סאמטינג דיפרענט טאמאראו אויב דו ווילסט נאכאמאל רעדן צו מיר וועגן עיר קאנדישאנס, דו יו נאו דעט דיס טייפ אוו עיר קאנדישאן וואוד סעיוו יו א לאט אוו מאני, אר יו אינטערעסטעד? מעיבי. עס קוקט אויס ווי ס'איז דיר הייס. באט דזשאסט טו סעי די סעים טינג אגעין ענד אגעין איז אלסא א מעניפולעישאן. דו מאכסט מיך מיד. אקעי איך קויף, אקעי איך געב. האב איך געוואלט געבן אדער נישט? יוזשעלי ווען דאס איז די טאון, דאס איז די איידיע, האב איך שוין אפאר מאל געבעטן, כ'האב נישט קיין ברירה, איי גאט מעניפולעיטעד. די פראבלעם איז, ווער האט דיך מעניפולעיטעד? יענער, קען זיין טאקע, באט יו לעט יורסעלף, יור א פארטנער אין קריים. און דאס איז וואס איך מיין, מענטשן ליידן די מערסטע. יו קען סעי נאו. איך וויל נישט. סאו דו האסט דיין בלו טשעקס אנגעצינדן און דו זאגסט ניין? אנגעצינדן בלו טשעקס. איים נאט פעסיוו ענאף אז עס דארף זיין אויסגעלעשטע בלו טשעקס. ס'איז אנגעצינדן. ער שיקט מיר א מעסעדזש כ'זאל אים געבן. כ'האב מיך נישט וויסנדיג געמאכט דערפון. מורא'דיגע זאך דאס. נאכאמאל נאכמיטאג, נאכאמאל ביינאכט. דוירינג די דעי אכט מאל. עט די ענד איי טאלד אים לוק, מוטשע מיך נישט. דעטס איט. כ'האב נישט געהערט מער פון אים. פיו, א האלף א יער לעיטער, איך שיק אים א טשעריטי לינק, פאר וואט סאמטינג איי וואנטעד. ער ענטפערט מיר צוריק, פאר יידל מעלבער געב איך נישט קיין טשעריטי לינקס. זאג איך, אקעי, שור, יו דאנט העוו טו. דזשאסט אינטערעסטינג, איט סאונדס לייק יור אפסעט עט מי, דיד איי דו סאמטינג טו יו? די לעצטע מאל ווען איך האב געבעטן האסטו נישט געגעבן. אקעי, סאו יו דאנט העוו טו גיוו איף יו דאנט וואנט טו. דאס איז נישט קיין דיעל וואס אונז האמיר געמאכט. יו אנדערסטענד? דאס ארבעט נישט מיט א דיעל. העלפינג סאמבאדי איז נאט א דיעל, באט יו דאנט וואנט. איטס נאט גאנא מעיק איט אר ברעיק איט פאר מי, איף דו געסט דו געסט נישט. זאגט ער, באט דו האסט געהאט די חוצפה מיך צו זאגן מוטשע מיך נישט. איי טאלד הים, דאס איז נישט קיין חוצפה, דאס איז די ריאליטי, דו האסט געמוטשעט. סאו אפשר האסטו געהאט די חוצפה צו מוטשענען. רייט? זאגט ער, זאלסטו וויסן, משה, חיים, סאו און סאו, איגנארט מען נישט. סעז הו? סאונדס לייק סאונדס לייק הי נידס טערעפי. לייק וואס איז דאס? ער איז א בי פי די? איך טאר אים נישט איך מוז אים ענטפערן וואס ער וויל ער זאל הערן? נישטא אזא מין זאך. איף איף אויב איך אויב ביסט א פרענד וויל איך געבן. אויב ביסט א פרענד און איך בין נישט יעצט אין די מוד צו געבן, רעספעקט מיי ווישעס. איף יו דאנט רעספעקט יור ווישעס, איי וויל לעט יו נאו טו רעספעקט איט. אין אנדערע ווערטער, יעדער האט זיך זיינע באונדעריס, איך בין איך און דו ביסט דו. איף יו איף יו גאנא קאם טו קלאוס, איל טעל יו, טו מיר א טובה, סטעי אין יור לעין, און לאמיך לאמיך לעט מי בי. רייט? אדער איך טו מיך א אינגערמאן צוקומען צו מיר, געטראפן אויף די גאס, און ער זאגט מיר, אידל, איך בין א אויס מענטש, איך האב מיר אונטערגענומען א קבלה אז איך ליין נישט שבת די אלע פעיפערס, די די צייטונגען, די יו נאו די אדווערטייזמענט פעיפערס, דארטן ווי איך אדווערטייז. סאו ווייל איך ווער צו אריינגעכאפט אין די וואכענדיגע אדווערטייזמענט, איך דארף ווארטן אויף מיין ווייב פאר מאכן קידוש, איך האב געטראפן דארטן אזא לאקעל פעיפער, איך האב אנגעפאנגען צו קוקן, איי גאט סאו אפסעט, ער טוט ווינדאו טינטינג און לייטס עטסעטרע, די אלע זאכן פון קארס, איינער אנדערש, אן אנדערע אינגערמאן האט אויך געעפנט די זעלבע ביזנעס, זאג איך, מעגסט נישט, מעג נישט זיין נאך איינער אין ביזנעס? זאגט ער, דאס גייט מיך נישט אן, דאס איז רעגולער. ער נוצט מיינע, מיינע ווערטער, איך האב געמאכט סערטען ווערטער אויף טינגס, ער נוצט מיינע קאלערס, מיינע דיזיינס, איך גיי אים אונטערברענגען, איך גיי אים אונטערברענגען, וועסט וויסן איין פאר אלעמאל. זאג איך, האלד אן א סעקאנד, האסט שוין אפגעגעבן א טעלעפאן קאל און געזאגט, אנטשולדיגט, דו מאכסט מיר נאך, דאונט דו איט, יור נאט רייט. ער העט זיך אויסלאכן פון מיר. וועל דעטס היז דעסיזשען. דעטס היז דעסיזשען. דאונט מעיק דעסיזשען פאר סאמבאדי עלס. נייס פיפל, פעסיוו פיפל, וועלן אלעמאל מאכן כל מיני חשבונות וואי נאט טו ספיעק אפ. אינסטעד מאכט ער א גאנצע פלאן ווי אזוי אונטערצוברענגען. זאג אים ווייסט וואס? טו מיר א טובה, רוף אים יעצט אן. שטייסט דא? רוף אים יעצט אן. סא ער רופט אים אן, יענער העלאו. זעט אויס זיין נאמבער אויפן קאלער איי די ווייסט עס איז שוין נישט גוט געווארן. זאגט ער, חיים, איים שור יו דידנט מין עניטינג, איי וואנט טו אינפארם יו, יו יוזד מיי לענגווידזש, מיין שפראך, מיינע דיזיינס, דאנט דו איט טו מי ענימאר. כ'האב נישט געוואוסט אז דו ווילסט נישט, נאו פראבלעם, איך גיי עס מער נישט טון. אוו קאורס. וויפיל מענטשן גייען דיר זאגן, איים גאנא דו איט אין יור פעיס, דארפסטו מיר נישט אונטערברענגען, טעיק די איזי וועי, טאלק טו די פערסאן. דו ווייסט ווי פאוערפול דאס איז? דו ווייסט אסאך מענטשן רעדן צו מיך וועגן די פראבלעם, קאמפעטישאנס טוען נאך יעדן טאג, דו ווייסט ווי א ריזיגע אישו דאס איז? באט טו בעגין וויט, ווען א קאמפעטישאן מאכט נאך איינעם ביודע ער ווייסט וואס ער טוט, היז בינג אגרעסיוו, איך מוז מיך טון, אנטשולדיגט, ער איז א מענטש און דו ביסט א מענטש, וואטעווער יו וואודענט לייק אז איינער זאל טון פאר דיר, וואס טוסטו עס פאר אים? מאן דכר שמיה לחבר לא תעביד. אז דו ווילסט יא, ביסט געארבעט ערגעץ, און דו ווילסט אריינגיין, א נארמאלער מענטש וואס האט געארבעט ערגעץ, און האט זיך געלערנט א פאך, און דו ביסט אויף עמעזאן, פארקויף עפעס אנדערש, גיי אין א אנדערע לאקעישאן עטסעטרע. איך האב געלערנט פון יענקל מילער'ס מעשה פון קאמפעטישן וואס מ'טוט, קענסט די מעשה פון די שיך געשעפט? ס'איז געווען א איד וואס געהאט א שיך געשעפט, און ער האט אויך געהאט א שיך געשעפט, אויפן זעלבן גאס געהאט א שיך געשעפט, און שפעטער זעט ער נאך איינער קומט אריין עפענט א אנדערע שיך אריבער די גאס, יענקל מילער געטראכט יו נאו וואט איים דאן וויט איט, ער לייגט א קויפט א ריזיגע סיין איין טאג, מעין ענטרענס. סאו איך האב גערעדט פון דעם, ס'דא קאמפעטישן, ס'איז זייער גוט פאר דיך, ס'בויט דיך אויף, ווער בעסער, יא באט ס'דא זייער סאך מענטשן וואס ליידן פון מענטשן וואס טרייען צו זיין די גרעסטע און זיי דזשאסט טוען נאך וואטעווער דו טוסט און זיי האלטן איין קאמפיטן מיט דיך, ס'קען אריבערגיין א יאר צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן און יעדער דו ביסט די אינאוועיטער און יענער טוט דיך גלייך נאך א סעקאנד שפעטער. באט געווענליך איז א קאמפלימענט אבער מענטשן קאפיען דיך נאך. קארעקט באט ס'עסט אויף מענטשן. וויאזוי דילט מען מיט דעם? איך וויל טאקע וויסן. מ'לייגט ארויף מעין ענטרענס, מ'טרייט אייביג צו זיין עדווענסד. לוק עט חילו. לוק עט די. ער האט געעפנט א קווייער. אויף די זאך פון זינגערס. יא. די עמי האט מיך אינטערוויוט, איי טינק איט וואס אין. איך האב עס געליינט. האסט געליינט? יא. זיי האבן מיך געפרעגט א קשיא. זייער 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 א גוטע ארטיקל געווען. ס'טוט דיך נישט וויי ווען דו זעסט וואס איז געווארן היינט אין די אינדוסטרי? האב איך געענטפערט איין זאך, יעדע אינגערמאן וואס מאכט פרנסה וועגן די איידיע דעט ווי קעים אפ וויט, איי פעט מייסעלף אן די בעק ענד איי סעד העי, יו דיד א גוד דזשאב. יא. Wow. יא באט איך רעד נישט וועגן דעם, איך רעד נישט יעצט ווען נאך מענטשן גייען יעצט האבן אפאר פאדקעסט זענען ארויסגעקומען יא, איינער פון זיי שמואלי אונגאר קומט ארויס מיט א פאדקעסט יא. דער אייבערשטער העלפן זאל האבן אסאך הצלחה שמואלי. סאו העפענס טו בי א מענטש האט מיך געפרעגט ס'איז קאמפעטישן ס'איז דאס זאג איך מיין וויזשען איז געווען זאל זיין אידיש אינטערטעינמענט פאר כלל ישראל אויב נאך איינער טוט עס איז דא מער אינטערטעינמענט דו מאכסט גרעסער מיין וויזשען. מענטשן האבן געזאגט ס'גייט קיינמאל נישט גיין. שמואלי אונגאר אר הואעווער עלס אין די וועלט וועט קיינמאל נישט זיין פיני רב. קארעקט. איט וויל נעווער העפען. סאו ער וועט האבן א דיפרענט פלעיווער. האנדרעט פערסענט. און איך גיי אים אויסהערן. און ס'קען זיין טאמער א מענטש וויל יעצט טשוזן וועלכע פאדקעסט ער זאל הערן, עט ער פיקן איינס פון ענק צוויי. אבער עט די ענד אוו די דעי איז דא גענוג פלאץ פאר ענק ביידע. איך רימעמבער, איך געדענק ס'איז געווען איינע פון די גרויסע זינגערס, מ'טרעפט מיך היינט אפאר יאר צוריק, א שיינע פאר יאר צוריק, יידל איך בין דאן. איי גאטע סטאפ, קיינער גייט מיך מער נישט בוקן. זאג איך וואס איז? בעני פרידמאן קומט ארויס. זאג איך ענד? דעמאלט איז ער ארויסגעקומען. זאג איך ענד? ער קען גוט זינגען, בעסער פון מיר. ענד? סאם פיפל וויל לייק יו, סאם פיפל וויל לייק הים. ענד דען דעי סינג טאגעדער מעני טיימס. וואס איז עס א פראבלעם? דו האסט דיין וואויס, ער האט זיין. ס'קען אמאל זיין אז טאמער איינער דיסיידן וועם צו רופן וועט ער טשוזן אים איבער דיר. אבער ס'איז נישט גענוג גענוג פלאץ פאר ענק ביידע. באט וואס איך זאג איז א צווייטע זאך, איז ווען דו ביסט א זינגער פאר עקזעמפל יא, און דו האסט א סערטען שטיק וויאזוי דו זינגסט און דאס איז דיין ווייב יא, אזוי ווי איינער קומט און קאפיט מיכאל'ס ווייב, דו ביסט נישט דיך. אבער דער וואס קאפיט מיכאל'ס ווייב זעט אויס ווי א מאנקי, זעט נישט אויס ווי מיכאל. רייט, באט דאס איז דאס איז. איטס נעווער גאנא העפען. באט איך טריי מסביר זיין די פוינט, אז אז דו קויפסט די זעלבע מין מייקס, די זעלבע מינע סטענדס, די זעלבע מינע לעיאוט, די זעלבע מינע זאך, יענער טרייט אנצוקומען צו אים און ער גייט אים נאכלויפן פאר יעדע מאל וואס ער טוט, ער גייט אייביג טרייען צו הערן וואס האט ער געטון היינט, וואס האט ער געטון מארגן, און יו נאו יעדן טאג, און דו פילסט ווי דו האסט איינער וואס לויפט דיך נאך און לאזט דיך נישט לעבן. מענטשן לעבן אין געפערליכע פיערס, ביזנעס אונערס, זיי זאגן מיין קאמפעטישן הערט מיך נישט אויף נאכטון. וואס דארפן אזעלכע מענטשן טון? דאס אז קאקא קאלא האט נישט ארויסגעגעבן זייער אינגרידיענטס פאר קיינעם נישט, איז אויך א ריזן פאר דעם. אונז האבן גערעדט דערפון. יא, האסט גערעדט פון דעם? אונז האבן גערעדט צווייטע עפיזאד דאכט זיך מיר אדער דריטע יא, אז וואס? עפעס וואס זאגסטו אויף אזא זאך? אוו קאורס, יור אינטעלעקטשועל פראפערטי דארפסטו דיך אכטונג געבן מ'זאל זיך נישט בא'גנב'ענען. אינטעלעקטשועל פראפערטי. וואס איז דיין וואס איז דיין מעין טינג? ווייל למשל אין ביזנעס, וואטעווער יו דו קען דאך א צווייטער אויך טון, וואטעווער יו סעלינג קען א צווייטער אויך פארקויפן. איך האב אמאל גערעדט פאר א גרויסע קאמפאני וואס פארקויפט אין אין עווערגרין אין מאנסי, פארקויפן זיי די קעיטערינג דארט. יא יא. און דען וויי איינער קען דאך טון די זעלבע זאך ווי דו טוסט. עקזעקטלי. די איידיע אוו יור סוקסעס איז נאט אנלי וואט יור סעלינג, האו אר יו דואינג איט? ס'דא די וואט, ס'דא די האו. די סיסטעם אן האו יו אפערעיטינג, און די וועי ווי די פראדוקט וואס דו געסט ארויס אויף וואס דו פאוקעסט, איינער פאוקעסט אויף קוואנטיטי איינער פאוקעסט אויף קוואליטי, איינער וואס דו פאוקעסט און וויאזוי דו טוסט עס, און ווען יו הייער סאמבאדי הו נאוס עקזעקטלי טו פאלאו די פראסעס דעט יו העוו בילדס די פערסאן, דעטס יור קאמפאני. כ'וויל פרעגן א קוועשאן. דו, מ'האט פריער גערעדט וועגן די זאכן וואס דו טוסט, די קעטעגאריס. יעצט, די טאפיקס וואס דו לערנסט אויס, יא? איך זע דא ס'שטייט א ליסטע פון זאכן, סעלף קאנפידענס, סעלף עסטיעם, פיפל סקילס, קאמיוניקעישאן סקילס, סטרעס מענעדזשמענט. דו לערנסט אויס פאר א מענטש וואס סטראגלט מיט דעם אין די ביזנעס אינדוסטרי, ער טוט אזא זאך, למשל איינער קומט צו דיך, איך איך קען נישט, איך האב מורא מיין ביזנעס ס'פאלט, ס'דא פיל מיט קאמפעטישן, יו העוו א מעטאד פאר דעט? דו לערנסט דאס אויס? אוו קאורס, ביקאוז אסאך פון דעם קען האבן צוטון מיט סטרעס מענעדזשמענט, און סטרעס מענעדזשמענט למשל איז איינע פון די זאכן וואס באקומט די ווייניגסטע קרעדיט פאר די גרעסטע מחלה וואס דא צווישן מענטשן, ביקאוז סטרעס איז פארט אוו לייף. טאמער איינער האט נישט קיין קינדער האט ער סטרעס דערפון, טאמער האט ער יא קינדער האט ער ווייטער סטרעס. ווי זאגט איינער, ס'איז נישט פעיר, בורא עולם מאכט נאר א ווידעא וואס געשעט פסח ביינאכט ווען מ'האט נישט קיין קינדער. קום ביי מיר אינדערהיים דרייע ביינאכט ווען כ'האב יא קינדער. דו האסט נישט קיין דזשאב האסט סטרעס, האט יא א דזשאב האט ער סטרעס. נו וואס טוט מען? ער האט נישט קיין פראמאושען, סאו סטרעס איז פארט אוו לייף, איף יו דאנט נאו האו טו הענדל סטרעס, איווען אויב דו האסט געלט, איווען דו האסט שמחות, עווריטינג איז א סטרעספול עווענט וואס עסט דיך אויף. סאו יור טיטשינג דעם טו מענעדזש איט, נאט טו עלימינעיט איט, טו מענעדזש איט. איף יו עלימינעיט איט. נישט סטרעס עלימינעישן. די אנלי טיים יו עלימינעיט איז נאך 120, איטס דאן. באט עז לאנג עז יו ליוו דערס אלוועיס גאנא בי סטרעס. וואטעווער יו וואנט אין לייף ענד יו געט איט, סטרעס. האסט געהאט אמאל א מענטש איז געקומען צו דיר און ער האט גערעדט צו דיר וועגן אידישקייט פראבלעמען אויכעט אדער? ס'ווענדט זיך וואס אידישקייט פראבלעמען מיינט. תורה, תורה זאכן, על פי תורה. א מענטש וואס סטראגלט אין אידישקייט. שור. ביקאוז. מינינג ער פילט נישט, ער פילט נישט אינעם קאמפארט זאון. עיטיאיזם. וואטעווער איט איז. רייט. סאו, סאו, דעפענעטלי מעני טיימס, ביקאוז אסאך מאל האט עס פלעין צו טון אן סעלף קאנטראל, דאזענט נאו האו, האו דעט ווארקס. סעלף קאנטראל, האו דו איי קאנטראל מיי סעלף, מינינג, א מענטש וואס וויל, איך דארף, א יונגערמאן טרעפט מיר איין טאג זאגט ער מיר, ער טרעפט מיר אויף די גאס זאגט ער מיר, איך גלייב שוין נישט אין גארנישט. זאג איך, וויאזוי ווייסטו? זאגט וואס הייסט איך ווייס? זאג איך פראוו איט טו מי. סאו ביי יום כיפור גיי איך מיט מיינע חברים און אונז וואטש מיר טעלעוויזשן א גאנצן א גאנצן טאג אין א האטעל אין מאנהעטן. זאג איך אקעי, לעט מי עסק יו א קוועשן, אויב ס'הייבט אן צו פאלן קענסטו זיך זען שרייען שמע ישראל? זאגט ער יא. דען יו בעליוו באט יור ראנינג. יו דאנט נאו האו דעט ווארקס. דא גלייב איך, און דא ארבעט עס נישט פאר מיר, ווי געב איך מיך א עצה דא? לאמיך אוועק לויפן. סאם פיפל ראן דער האול לייווס, דער סאו טייערד אוו ראנינג, ביז זיי קענען שוין מער נישט לויפן. גאטע פעיס יור סעלף, סיט דאון, איי גאט סאם פראבלעמס, וואס גייט פאר? וואס איז געווען די בעקגראונד? וויאזוי בין איך אויפגעוואקסן? וואס שטערט מיך? דערס א לאט, געווענליך דראפ-אוטס און דיס, דיס קאם פראם וואס איז געשען ביז ער איז געווען דרייצן יאר אלט, וואטעווער לייף לוקס לייק, לוקט לייק. סאו בעסיקלי די להשיג איז אויסצולערנען א מענטש אז דו קענסט יא. דו קענסט יא, באט מאסט פיפל הו קאם טו להשיג נאו דעט אז זיי קענען. ניין, נישט נישט אז דו קענסט יא, איים סארי איך בין זייער ראנג האב איך עס געזאגט. איך אלט קאנטראל דעליט, להשיג איז צו נעמען דעם מענטש וואס קען און אים ווייזן דו קענסט סאך מער. קענסט סאך בעסער. דעטס רייט. קאוז פיפל נאו דעמסעלווס, וואס א מענטש קען זיך, לייק די טיפ אוו די אייסבערג. די קליינע פערסענט וואס ער קען פון זיך אליינס. ס'איז אזויפיל מער. איך געדענק איינער איז געקומען אמאל צו מיר, איך האב אים געזאגט אין אנפאנג פון די קורס, באט ביי די טיים יו ליוו וועסטו קענען אסאך מער. זאגט ער, איי דאנט וואנט טו נאו מאר. איך האב נישט קיין צייט אין טאג וואס איך קען יעצט. זאג איך, דעטס די פארט יור מיסינג. ביי די טיים הי לעפט האט ער שוין געהאט א דזשאב אויסער זיין יעצטיגע דזשאב וואס האט אים געצאלט 250,000 דאלער א יאר, סאו אף קאורס האט ער געהאט א, איך האב נישט געמאכט די כח, סאמבאדי טאלד מי וואנס, ער האט געליינט די עד נאך נאכן דאווענען אויפן טיש, דער רוח הציבור צו קול ברמה, און מענטשן יונגעלייט האבן געשמועסט עפעס עפעס אינטערעסאנט, עס וועט עפעס אויפטוהן, זאגט ער לוק לעט מי טעל יו סאמטינג אבאוט מיי סעלף, איך בין א טראק דרייווער פאר א לאקעל קאמפאני דא, נייס גוד דזשאב, אכציג טויזנט דאלער א יאר, נישט דורכגעקומען מיט מיין מיט מיין באבע וואס איך מיך געהארגעט. ווען איך בין געווען אין להשיג האב איך אנגעפאנגען צו פארשטיין וואס איך הארגע מיך מיט אים. ווייל איך בין געווען אין די ראנג סיעט, איך האב נישט באלאנגט דארטן ענימאר. ס'איז געווען אפשר גוט פאר די ערשטע דזשאב. איך האב באלאנגט צו זיין די אונער פון די קאמפאני, נישט די טראק דרייווער. אף קאורס בין איך פראסטרעיטעד א גאנצע צייט. ער איז אריינגעגאנגען אין א סטיל קאמפאני און היינט איינע פון די גרויסע. סאו די איידיע איז איז טו טעיק וואטעווער יו העוו, איף יור פראסטרעיטעד, ס'גייט נישט. דען מעיבי סאמטינג איז ראנג. סאו וויאזוי ווייסט טאקע א מענטש ווען ער זוכט א דזשאב אדער ער זוכט א קעריער וויאזוי אריינצוגיין? יעדע יונגערמאן די ערשטע זאך איז וואס איז מיין דזשאב? וואס נעם איך? וויאזוי ווייס איך וואס איך קען? האו דו איי נאו ווער איך בין? סאו דאס איז עפעס וואס אונז האבן פריער אנגעפאנגען צו רעדן, ווי די עווערידזש פערסאן, יא, טענק יו פאר רימיינדינג אס, די עווערידזש פערסאן קען דו וואטעווער הי וואנטס, באט איטס כדאי טו פלעי טו יור סטרענגטס, האסט שטארקייט אין עפעס, לוק בעק, לוק בעק אין וואס האסט געטון, אדער וואס דו האסט געטון אין קינד בחור'ישע יארן, אדער וואס דו האסט א געפיל דערצו, יעדע איינער האט געוויסע געפילן אין זאכן, יו דאנט וואנט טו בי אין א פלעיס ווי דו חזר'סט איבער די זעלבע זאך נאכאמאל און נאכאמאל, ביקאוז דען יור נאט גראואינג, אז איך פליפ בורגערס יעדן טאג, וועל, ס'איז גארנישט. אנלעס כ'האב א פראפעשן אין דעם, כ'האב עפעס א ספעשעלטי, ווער איך יעדן טאג בעסער און בעסער און בעסער. אין די פליפן בורגערס. איך זאג פאר, כ'האב אמאל גערעדט פאר בי ענד עיטש, האב איך זיי געפרעגט, זיי האבן סתם 500 מענטשן, איך פרעג זיי, הו היער איז נאט ריפלעיסעבל? קיינער האט נישט אויפגעהויבן די האנט, כ'האב זיך נישט דערוואגט. זאג איך, נאן אוו יו אר ריפלעיסעבל. אנפארטשענעטלי מאסט אוו יו אר, אר סאם, כ'ווייס נישט פונקטליך דא, אבער אין סאם מאסט פלעיסעס. אמת'דיג, נאו יומען ביאינג איז ריפלעיסעבל, ס'דא צוויי חילוק פאזישנס, ס'דא צוויי, ס'איז נישטא קיין צוויי, נאו. איך ווען דער באשעפער האט מיך באשאפן האט ער געזאגט אופס. דעי מעיד יו, דעי בראוק די מאלד, דעי סעד אינאף, אינאף וויט דיס, גענוג, גענוג איינס פאר די וועלט. די הייליגע חוזה זאגט, מ'האט זיך יעצט געזאגט ניסן, מען גייט מאכן א ברכה אויף די בוים, און מען הייבט גלייך אן אשר ברא בריות טובות ואילנות טובות. קוקסט קוקסט אן אלע אלע מיני ביימער, אלע מיני מענטשן, אזוי איז די וועלט, אלע מיני, שיינקייט פון די וועלט איז נישט יעדער די זעלבע, אלע מיני טייפס, אלע מיני סטיילס, דעט מעיקס איט א ביוטיפול פלעיס. און נישט נאר דעם, סאמטיימס זענען זיי טויט און סאמטיימס האבן זיי פרוכט אויף דעם, ס'ווענדט זיך וועלכע סיזען, איין סיזען אזוי, איינס, א מענטש איז א הולך. סאו די ערשטע נקודה וואס א מענטש מוז פאוקעסן, ווי איז מיין שטארקייט? גרענטעד, איינער האט נאך גארנישט געטון, קומט יעצט ארויס, יעצט חתונה געהאט, אדער קומט יעצט ארויס פון כולל, הייב אן צו טון עפעס. הייב אן צו כאפן ווי האב איך א געפיל אין עפעס. איינער האט א געפיל אין עלעקטריק, איינער האט א געפיל אין איי טי, האט א געפיל. און נאכדעם גיי צו, גיי צו וויופוינט שארף עס אויס, איינער קען גוט נאמבערס, גיי, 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 גיי לערן דיך אין, וויאזוי הייסט עס דארטן ביי די, וואטעווער דו ביסט גוט אין, און דער מענטש וואס וויל, וויל מקנא זיין חבר איז אין ריעל עסטעיט, א גרויסער מיליאנער, איך גיי מיר אויך אריין אין ריעל עסטעיט. ביסט גוט אין דעם? דו קענסט דערהייבן דעם אויסלייגן געלט און ווארטן, דו קענסט עס? ניין קענסט נישט? דו סאמטינג עלס, דו סאמטינג יו גוד עט. ביקאוז מאכן געלט קען יעדער איינער, פון יעדע זאך קען מען מאכן געלט, מ'קען מאכן געלט פון שיך בענדלעך און פון בילדינגס. ווי ביסטו גוט? און וואנס יו אר סוקסעספול קענסטו שוין אינוועסטן ביי אנדערע מענטשן אויך. א מורא'דיגע זאך וואס דו זאגסט יעצט. ווער דו יו העוו סאם סקילס וואס דו קענסט עס אויפבויען, האסט פריער געזאגט איינער איז א זינגער, גאו און דעוועלאפ איט, מעיק סאמטינג אוו איט. ניין ניין דערווייל וועל איך גיין טון עפעס אנדערש. ס'מאכט דאך נישט קיין סענס, האסט דאך א כח. אבער יענער מאכט עפעס אנדערש און ער איז זייער סוקסעספול. פיפל לוק עט טרי טינגס. אויף ווי ווי בין איך גוט, וואס וואס פיל איך, און וואס פיל איך פארפילט, איך באקום כבוד, כבוד, סיפוק און פרנסה. סיפוק און פרנסה. כבוד, סיפוק און פרנסה. מ'גייט צו די. איך יא. כסף איז כבוד, סיפוק, פרנסה. יא יא. כבוד, סיפוק און פרנסה. שלמה המלך זאגט כסף יענה את הכל. כסף יענה את הכל, דאס מיינט עס? דאס מיינט עס. אזוי האב איך געטראכט בדרך רמז. אבער איר האט מיך שוין אויסגעכאפט. חילו. כ'האב שוין געטראכט אין דעם כבוד. די פראבלעם איז, כבוד סיפוק און פרנסה איז סאמטינג יו ניד, באט איטס נאט, שוד נאט בי די מאטיוועישאן וויי יו דואינג וואט יו דו. סאו איינער זאל מיר זאגן, כ'טרעף איינעם עסן, וואס עסט עס? ווייל מען, וואס עסטו די עסן? ווייל מען דארף עסן, אז נישט גייט מען אויס. מוזט דאך אבער נישט עסן די עסן. יא. קענסט דאך עסן עפעס אנדערש. ס'דא א ווייד ווערייטי, קוק אויף די, אויף די ליסט. אז איינער ענטפערט מיר ווייל איך ווייל איך קאנעקט מיט דעם, אה, יעצט רעדסטו, יעצט הייבסטו אן צו רעדן ווערטער. יא. סאו, איך זאג פאר מענטשן, אז דו ווילסט ריעלי טראכטן וואס דו ביסט גוט, הייב אן צו טראכטן אויב די וועלט וואלט געווען אויסגעשטעלט אז מען דארף נישט קיין כבוד סיפוק און פרנסה, קאוז דיס איז יור שעידס, אויף דעם קוקסטו די וועלט. אהא. איך דארף נישט קיין געלט, איך דארף נישט קיין כבוד, איך דארף נישט קיין סיפוק, באט איי ניד טו ווארק, איף איי דאנט ווארק, איי קען דיי פראם האנגער. וועל, יו וואוד אבוויעסלי דו סאמטינג, יור גוד עט איט ענד יו ענדזשוי דואינג איט, יור גוד עט איט ענד יו העוו א פעשען, נאו פיינד דעט טינג ענד פיגור אוט וויאזוי דו ברענגסט די כבוד סיפוק און פרנסה, ביקאוז יו דו ניד איט, יו קענט ליוו וויטאוט איט, באט דאנט לוק עט, די מאטיוועישן שוד נעווער בי אה פון דעם מאכט מען געלט, ביקאוז לעטס סעי אין די עקאנעמי גאוס גאוס בעד, ריעל עסטעיט איז בעד, אר סאמטינג, דער וואס איז נישט געמאכט פאר דעם, האט נישט די פעשן פאר דעם, און האט נישט די סקילס פאר דעם, וואנט פיינד א וועי אראונד איט, ביקאוז הי דאזענט האוו די סקילס, ענד הי וואלט, הי וואלדנט בי עיבל טו, ער קען נישט אויסהאלטן אז מען מאכט נישט קיין געלט, ער איז דאך דא פאר איין ריזען, כבוד סיפוק און פרנסה, ער מאכט עס נישט, הי קוויטס, ווער קויפט אים אויס? פעניס אוו די דאלער? דער וואס באלאנגט דארט. סאו, איז איז דער עניטינג ראנג דו זאלסט אויך יעדע איינער וואס איז נישט געמאכט פאר זאל אינוועסטן געלט אין דעם געזונטערהייט, עז לאנג עז איי דאנט דו איט. איי וויל פאוקעס אן וואט איים גוד עט, יו שוד פאוקעס וואט יור גוד עט, אייל אינוועסט אין יו, אר. ווען איי וואנט מאני פראם ריעל עסטעיט, דו ביסט גוט, איך וועל אינוועסטן אין דיר יעצט. וויאזוי, האו דאז א פערסאן ריעטש יו? וויאזוי וויאזוי ארבעט דאס? דאס א אפיס? דאס. שור, סאו ווי העוו א נאמבער עיט פאר פאר להשיג, LEHASIG, ענד פיפל ריעטש אוט. כ'מיין ס'איז געווען מעני האפמאן וואס האט עס געזאגט, האט ער געזאגט ווען א מענטש פרעגט מיך וועלכע עמפלויעס זאל איך הייערן קודם, ווי הייב איך אן, איינער האט א נייע קאמפאני, וויאזוי ווייסטו וואס צו הייערן, האט ער געזאגט נעם די זאכן וואס דו האסט נישט ליב צו טון. דו האסט נישט ליב צו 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 טון די פיינענשעל פארט פון די ביזנעס, הייער א מענטש וואס טוט פיינענס. מיינט הייער איינער וואס איז א עקספערט אין דעם בעסער ווי דיר. בעיסיקלי דו לערנסט די זאכן, די סקילס אויס. אבער דו דארפסט אבער אכטונג געבן אויף די פוינט ווען דו הייערסט איינעם אויף א זאך וואס דו האסט נישט ליב צו טון, טו דעלעגעיט אים און נישט פטור ווערן דערפון. איף יו ראן א קאמפאני, כאטש דו טוסט די נאמבערס, אקעי דו טו די נאמבערס, מ'פילט עס. דען די פערסאן, יו דאנט נאו וואטס גאוינג אן. איך האב געהאט אמאל אזא קאמפאני, איך האב געפילט די באס האט נישט, הי דידנט לייק איט, און ס'איז פארפעלט, די קאמפאני עקזיסטירט שוין נישט ביי די וועי. יא. איך האב מיטגעהאלטן אלעס פון אנהייב ביזן סוף. יו העוו טו בי אינוואלווד אין עווריטינג, באט איך דעלעגעיט דיך, דו ביסט בעסער פון מיר אויף די נושא, איך דעלעגעיט דיך. מ'קען אזוי זען אין קאמפאניס, פיפל האלטן אן פאזישאנס פאר זיך וואס איז זיין כבוד. וואו. נאו, איך האב איינער וואס האט געעפנט א ביזנעס מיט זיין ווייב, און דען דיסיידעד זיין ווייב איז בעסער צו פירן די ביזנעס, ער האט געטוישט אפיס מיט איר, זי זיצט אין סי אי או אפיס און ער זיצט אונטן צווישן די ארבעטערס, קאז שי איז בעטער, און ער קען און ער קען נעמען די כבוד, איטס נאט אבאוט כבוד, סוף הכבוד לבוא, איף יו דו די רייט טינג. פעמילי ווארק טוגעדער, האזבענד און ווייף. האזבענד און ווייף קען ווארק טוגעדער, בראדערס קען, דאס גייט צו להשיג. מענטשן זאגן מיט משפחה עסט מען קוגל, רייט? אדער מיט פרענדס. ער האט ליב קוגל. די זאך איז, משפחה עקטשעלי האט א גרויסע מעלה, די טראסט, חוץ אז מען שלאגט זיך, איז די טראסט מאטש מאר פאוערפול. פאדער און סאן ווארק טוגעדער, בראדערס סיסטערס ווארק טוגעדער, האזבענד און ווייף. די פראבלעם וואס ס'פרעזענט אבער, מען קען איבערפארן איינעם צווייטן אסאך מער. יא. יא, אבער איינער זאגט מיך דאונט הייער, ער זאגט מיך דאונט הייער, די דרך הממוצע. ער זאגט מיך דאונט הייער סאמאן יו קענט פייער. נאו נאו נאו. און דעמאלטס דארף מען להשיג. דעמאלטס דארפסטו אויספיגערן צו זיין מאר סטרעיט פארווארד. איך געדענק איין טאג בין איך ארויסגעגאנגען פון מיין אפיס, איך האב מיין אפיס דא אראונד די קארנער. איך גיי ארויס פון מיין אפיס ביינאכט. וואס זאגן פאר דו ביסט געפייערט אלס א משפחה מעמבער? וויאזוי? אז מען דארף פייערן א משפחה מעמבער וואס טוט מען? דארף מען די קאנווערסעישאן פאר מען הייערט אים. און מען דארף אים זאגן אזוי, מי און יו העוו טו רילעישאנשיפס, וואן איז פערסאנעל און וואן איז פראפעשאנעל, קען יו הענדל דעט וויטאוט ווייעלעיטינג דיס? ווען דו ארבעטסט דא ביסטו נישט מיין זון, ווען דו ארבעטסט דא ביסטו א ארבעטער, דו קענסט נישט זאגן אקעי זונטאג וויל איך נישט קומען ווייל ס'איז זונטאג, פרייטאג איך וואוין אין לעיקוואוד סאו וויי שוד איי קאם אין? אנטשולדיגט, יעדער קומט אריין קומסטו אויך אריין, יעדער הייבט אן די זעלבע וועידזש, דו האסט נאך א מעלה אז דו גייסט ירש'ן די סטאר עווענטשעלי, און אז ס'איז זיין א שאלה ווער ס'וועט ווערן מענעדזשער, דו וועסט ווערן מענעדזשער, אבער דו נאט עקספעקט אז איך, איך האב עקשעלי געהאט אמאל געהאט א יונגערמאן וואס האט גערופן זיין טאטע צו מיר, טאטע צאלט אים נישט גענוג זאגט ער, ער וויל באקומען דאפלט ווי יעדע ארבעטער, ער וויל נישט קומען פרייטאג און זונטאג, און אהער, זאג איך הער נאר, דו קענסט אים? ווייל דו קענסט זיין ערשטע נאמען? ס'גייט נישט אזוי, דען איף יו קענט רעספעקט די פראפעשענעל רילעישאנשיפ, גיי ארבעט ערגעץ אנדערש. אויב דו קענסט עס עקסעפטן, ער הייסט טאקע טאטי, באט פיר דיך אויף ווי א צווייטער וואלט געטון. פיר דיך אויף ווי א צווייטער. טאמער נישט, נישט. איך האב מענטשן וואס. וואס איז מיט כיבוד אב אין די ביזנעס? וואס אויב די טאטע ארבעט פאר דיר? ניין, אויב דו ארבעטסט פאר דיין טאטע. שור, שור, כיבוד אב, אז דו דארפסט מכבד זיין דיין טאטע, שור. באט עס מיינט נישט אז זאלסט ווייעלעיטן אז ביסט נישט קיין ארבעטער, מינינג די פראבלעם איז אדער די טאטע קען זיין צו אגרעסיוו צו אים וואלט זיך מיין זון, איך קען דיך אנשרייען, האזבענד און ווייף ווארק טוגעדער לעטס סעי, יא, די מאן די מאן, איך זאג פאר די וואס ווילסט ארבעטן צוזאמען, מוזט עטס קענען פועל'ן אז עטס האט צוויי רילעישאנשיפס, זאגט זי וואס הייסט, איך טוה נאר די דזשאב, זאג איך יו נאו וואט, טאמער די פרעגסט אים פיר אזייגער שוין געגעסן פרישטאג? דען ביסטו נישט קיין סעקרעטערי, ביסטו די ווייב וואס פרעגט עס. קארעקט. ס'איז א מורא'דיגע זאך. אז דו קענסט עס נישט אפטיילן, דען יו קענט ווארק טוגעדער. און ביי די וועי שאוט אוט צו ר' שי לייב וואקסמאן שליט"א, ער טוט קאנטרעקטס, ס'הייסט הלכה דאקיומענט אינסטיטוט, איך בין געגאנגען צו אים א שיינע פאר מאל, כ'האב אים געפרעגט וואס וואס געשעט מיט איינער וואס גייט אין קאורט, לייק וואס געשעט מיט איינער וואס קומט אן דאס, זאגט ער מענטשן וואס קומען צו מיך קומען נישט אן צו קאורט. מיינע חברה ווייסן אפפראנט עקזעקטלי וואס זיי נעמען זיך אויס, און אז דו ווייסט פונקטליך וואס זיי נעמען זיך אויס איז נישטא קיין פייטערייען שפעטער, ווייל זיי ווייסן אויף וואס זיי קומען. זאגן אפפראנט פארדעם, עקזעקטלי. וואט העפענס איף איט דאזענט ווארק אוט, וואטס די עקזיט סטרעטעדזשי, רעד נישט יעצט פון דעם, מען דארף יא יעצט רעדן פון דעם, ענד דען ווי נאו, יעדער ווייסט זיין פלאץ, זיין דזשאב, און וואס ער קען נישט איבערפארן א צווייטן, און האו ווי ליוו, ווי דאנט האוו טו פייט אבאוט איט. זייער זייער ענדזשויד דיין קאנווערסעישאן, איך ווייס נישט עפעס א, דו רעדסט גוט, סאו אונז גיימער דארפן מאכן א פארט טו. טענק יו סאו מאטש קעשי. אנגעפאנגען מיט א קאמפלימענט געענדיגט די קאמפלימענט. ס'ווערט. איי לייק איי לייק יור סטייל. ניין איך מיין עס ערנסט. איך רוף דיך יעצט צוריק פאר א פארט טו ווייל כ'מיין אונז האבן נאכנישט אנגעהויבן אפילו די טיפ אוו די אייזבערג. כ'מיין ס'איז נאך דא זייער אסאך וואס צו רעדן. ס'איז דא צו רעדן פון פון אפאר טאפיקס וואס איך פיל אויכעט וואס מ'קען ווען פרעגן באט עלעבערעיטן. עז איט איז. קוקט עס אויס דאס איז שוין אנדערטהאלבן שעה וואס די פאדקעסט גייט זיין, אינטערעסאנטע אנדערטהאלבן שעה. יא, זייער אינטערעסאנט. אבער אבער פאר אונז גיימער אוועק און אונז גיימער דאס לאזן פאר פארט טו, פאר פארט טו פון די, באט אונז האמיר א זאך וואס אונז ענדיגן, אונז ענדיגן מיר יעדן פאדקעסט מיט די זעלבע זאך, מיט א מעסעדזש פאר כלל ישראל. כלל ישראל איטס א פלעזשער טאלקינג טו יו, ווייל איך פארטרעט נישט, איך בין נישט די פאן טרעגער פון רעדן צו כלל ישראל, איי קען טעל יו פון מיי פערספעקטיוו און פון מיין עקספיריענס פון דיעלן מיט אסאך אסאך אידן, מאסט אוו אס אר ווערי נייס פיפל, ווערי גוד פיפל, ס'איז כמעט נישט דא קיין שלעכטע מענטשן צווישן אונז, אנפארטשענעטלי איז דא אסאך מענטשן וואס פירן זיך נישט אויף גוט, פאר די רייט ריזענס און פאר די ראנג ריזענס. א פערסאן דעטס לעקינג קאמיוניקעישאן סקילס קען איזילי ביקאם א טאף פערסאן. א פערסאן וואס פעלט אים לידערשיפ סקילס ביקאמס איזילי א דיקטעיטאר. די מאוסט דיקטעיטארס דעט איי נאו, צווישן אונז, צו ס'איז א בעל הבית, צו ס'איז א טאטע, צו וכדומה, עניבאדי, אין יעדע פאזישאן וואס איז לידערשיפ, זענען די בעסטע מענטשן. די איידעלסטע מענטשן. ווי איידעלער א מענטש איז, ווי בעסער ער איז, אלץ שנעלער קען ער פארלירן זיין וועג, ווייל סך הכל איים טרייאינג טו דו מיי דזשאב, און דו פאלגסט נישט, דו שטעלסט זיך נישט צו, דו זאגסט אנדערש, איי דאנט נאו האו טו געט יו אין ליין. סאו די איינציגסטע וועג וואס בלייבט איבער איז א שטעקן. אויב יעדעס מאל איינער, א פאליס אפיסער דילט מיט דיר, שלעפט ער ארויס א גאן, איטס ווערי איזי טו העיט דעט פערסאן. איף פיפל אראונד יו, אויב דו באמערקסט עס, העוו א לאט אוו טענות אויף דיר, איטס פראבעבלי ביקאוז יו דאנט נאו האו טו ליעד. נישט נישט דווקא די קאמיוניקעישאן איז שלעכט, נישט דווקא די רילעישאנשיפ איז שלעכט. ביקאוז יו אר אין א פאזישאן טו ליעד, עז א פאדער, אלס א טאטע, אלס א ביזנעס אונער, אלס א אלס א מעמבער אין א קהילה, וואטעווער דיין פאזישאן איז, ליעד, ליעד וויט קיינדנעס, ליעד וויט פעשאן, ליעד וויט קאמפעשאן, ענד לערן האו טו ליעד. ס'איז גארנישט, ס'נישט קיין שום בושה זיך אויסצולערנען וויאזוי צו פירן. די סימפעלעסט עקזעמפל איז, קיינער פון אונז איז נישט געבוירן געווארן אז ער קען דרייוון א קאר. יעדער איינער גייט זיך לערנען, און ער לערנט זיך אויס. איטס נאט סאו טאף, מען דארף זיך גיין לערנען. איינער דארף פינף סעשאנס, איינער דארף צען, אבער די באטאם ליין יעדער לערנט זיך אויס. ענד יו נאו, דו וואלסט קיינמאל נישט גענומען קיין רייד מיט איינער וואס איז די ערשטע מאל ער זעצט זיך אריין אין א קאר, ער האט זיך גארנישט געלערנט, ביקאוז יו נאו היז באונד טו מעיק סאם עקסידענטס, הי מייט בי די בעסט פערסאן אין די ווארלד, באט הי מעיקס עקסידענטס. מאך זיכער יו אינוועסט אין יורסעלף, לערן לידערשיפ סקילס, ענד יו ריעלייז איטס די איזיעסט טינג, ביקאוז מאסט אוו אס אר גוד פיפל, ווי וואנט טו דו די רייט טינג, ווי וואנט טו פליז, מ'וויל זיך צושטעלן, באט יו גאטע נאו האו טו ליעד דעם וויטאוט אפרעסינג דעם. איט וואס א פלעזשער. Wow, טענק יו סאו מאטש, און אויב דו האסט ענדזשויד די עפיסאד, געב א לייק, סובסקרייב, און דזשוין לעיטעסט טאלקס פלאס. טענק יו.